tai foi lau fionga po lau fitalenga fo ia whaavanoa ino lo taimi sao le lei sao noanga pe ana so na silfia re atu e leo se vai ni wha tatou so tanga whaatoto le ala na tatou o mai support e le fionga fo no foao talenga o le fionga fo ia te o matapu ia pa tai fo ile fio mai tala mai au le yesu ai fio atu lewa whaavanga le mauta le ia se i tu atu tatou kia mo lewa matana mongi le sa nganga tu sa bawa ele ole ba enga pa fa yes ya ai ole kau ni sa ulang lo so no ya alanga o no lewa tau nu tatou pas ya tu atu lo tatou live ya leu to ai tau nu tatou live Ole silsila atu le nā tatou atu nuku. Nāua to ai tau nuku tatou vai pawhai. Ia, nāua fio mai matala mai ao tatou vai pawhai, tatou pasi. Ia, tatou pasi nāua matau nā pasi mai. Ia, lea na whai atu tai nuku sola. E le mā le tatou. Ya, le nau tau nuku tatou pasi mua. Tau nuku ma tatou pasi mua. Ya. Silsila tuntun. Halo. Pantai. Ya, tatou vai.
whanono ai, whanoa le lotoe, whai mai wa tēnā ton mai pe ai le whanoa whanono ai, whanoa le lotoe, whai mai wa tēnā ton mai pe ai le whanoa.
tali o te talo tu lava tātua lala mai lalo se tau seki aku kako piko lea ia o ngā kako walo kulea ua ku hua foi kako waso male hava male mingao wha mole mole. Sama pa ia letai o tumanua ai palela ipa ia o le atua o tae o sili sili le na wa fa vai ai Samoa le fa atua ile atua Samoa ua tasi Oe ole malo na fili mai ile langi Eta ia Samoa mole lumanai Ele ngata i Samoa neia e whaapea malela lolangi Samoa e tula i mai matala Palota male poto aua se saolo tonga Aua e te nau ile tu pepe yo le mutia ile sau Mana tu ama te wilo uloto e muli mai whanau le fai te Wa moe fusia nei o le manu sau fia lele Ele fa atonua matapia o le manaia Tatalongo amase fau o siana le na faiva La upolo ke ti miliona ile tausanga Upule angai mamui oe tangata Aitali sapaya fia ngai ainga Etawati Tasi dua Peanai fai atuanga Samoa Ya mga kulelewa Pagkawele paio no kasi baya pagpay Parewo kio mai na kio mai kaki fo Da kio mai na Tauli ole mariko A kio mai Ya kio mai ya Fo kalai male sui fo kalai A fia mai le pai amba walunga o lo kako vaianga fau fai. Ia se maia kala mai o ko a. Leo kako fisile fai. Ele mbao ko nga adwenga le kako riko. Pai a leo ngigiva mapunga la vai ngai kayao. Kayao ngali ngalua. Ngambako fa pelea. Pai o lo kako vaianga fau fai. A fia mai amba kala mai au. Ia ile so mako langonga. O le pai o le kako vanga fau fai e fa vai le kua. Kako mua lo ile kua ile au fingal be. Kala ro ia lo kako felo ingal nge kaya. Ia malanga ngai kumu le falo. Sale polo mo kuisa mau. E mo fa malu watu. O fiu e vai le si vai ngala.
Ia lei se mea me silo tātou sila whai. Pa pele salu polu, la tātou se e lo safo lau. E peo na e whitalai. Walau atulo i lewa man whalo alo le sunga whailotu. So maia, tātou mori la palapa o maro. Ia mai au na whailo sa mātu tala i lewa man whalo alo i tau ai. Tula ia mo le nganga whalo alo. Sori tuina ai le paia mo walunga o sao nei. I paia ma mamalu o le aso. O le ata oto whawa ia o tailo loto e leo o iai sa mātu tala. E lo mātu tala tonunga o lo iai le au toto au ma le au fuelo loa. O le lato fatu ai ngā tau silea. Au le alo mātou tūlai, ona o so mātou wabanoa e whaia ia umasui o le auso. Le paia mawalunga i nofo a whawhengai ngai fia o le tātou nei i tū malo. E whai mao si taulanga wale so, mori la palapo malo i le atua, o wao lea ua taunu i le manuia le whamoe moe, lea ua tātou lau lua fisila whai ai, ini niva mapuni alava. O maia se o tātou tapu ai atu i le atua, i le viinga o le tāstou pa ia e whawai ai Samoa, i le suafo le tama, ma le alo, ma le anganga pa ia. Anganga pa ia e, lo mātou atua ma le mātou fiso son siri. Fio maia tātou mafuta ma oe, e manu ai le mātou sauninga nei ma le mātou whamoe moe o lea ua tau amata. A wei te tūlafo ina lau whanau. A wā au no ma oe whaiva vale lava ni o mātou whaiva. Tātou malau fio e manu ai le mātou sauninga. E mai se le whamoe moe o le alo atu iai. Le taitai whono ma le paia. Ua mwhai o na mātou mafuta i le nei aso. I le manuia. O lea le titalo e ala i lo lama suafa Yesu. Amene. Pese lea kalesia e whakasa, tātou te vivi whatasiai, whaftai i le atua. Whawhetai i le atua, wale nata, tautupu.
folafolaina o le afioga pai a le atua tatou te maua mai lea I le tala lelei na tusia Ioane I lona mataupu e tolu folafola le faiupu e sefulu ma le ono ma le faiupu e sefulu ma le fitu auā ua faapea lava ona alofa mai o le atua I le lalolagi ua ia auina mai ai lona atali e totasi ina ia le whano se tasi o e whātuatua ia te ia a ia maua ia le ola e whāwawau a wai le auina mai e le atua lona atali I le lalolangi ina ia whāsala I le lalolangi a ia whaolaina le lalolangi ia te ia o le tala le lei a le ali ia vi ia oe le ali ia Iesu Keriso o le ana vatau a le kalesia katoliko I le nei tausaga o lo whapena o na folau ai le kalesia ao I le lalolangi ua whatau ai le nei tausaga o le iupeli a tatala ma whalautele ma tui le loloto le nei tausaga o na mau ai lea o le aunga e whapena o na savavali whatasi ai le nuu o le atua o le whainga malanga o le wha moe moe. O le whainga malanga o le wha moe moe. A pilgrimage of hope. O lona winga o lea ua whata oto mai e le kalesia. O le nuu o le atua o le nuu whai malanga. O le nuu folau. A o lea whainga malanga e iai lona wha moe moe. E leo se whai ngā malanga na o na whai fua ma tāpena fua a o le whai ngā malanga e tāpena I le tangat e iai le wha moe moe o le a le wha moe moe o lona wha moe moe I a tātou a inga psira whai ma le atua I le ola e wha mawau o le manuia lea o le tangata kerisianu a tātou te pai tua le amatanga o le lama sina malo le tauasa, malo le folau, malo le whatotoa. O wasa o tau tāpena se whai ngā malanga. O le whai ngā malanga e talitonu le tāofi ma le whamoe moe. E leo se whai ngā malanga na tau tāpena fua e le ai se whamoe moe. A le tāpenanga na tau tāpena iai. E iai le whamoe moe, o le a le whamoe moe. Se I fofola le whaila rupe o le tai ao, a wāta pena penanga le tātou wāinga whaupai. Ina ia manuia Samoa, maona tangata, o le aunga le aute, o le whama moa lea, o le whainga maranga. Lea no au tau whitai tunga ai, tā miro ai, I le mautu tele so vai. A lea o tau tauru mai tumuane. Lea o toa mai ni niva mapuni ala maa le whainga maranga. A se mo valore whatotoa. Whaftai le tua isa. Le anga iai le taritonunga. Na o tau ta pena whatasi ma le tua le whamai moana nei. Ina ia fofola le whala e whainoa le atunu. A whai e alu suakana le vatele. Manuia le whamai moe. O mea ia manuia ai le atunu. O mea ia manuia ai Samoa. O mea ia le afiafia. Ma ola sa roto ai. Le nuu o le atua I te tonu o le tātou o tunu. E lea ia se whai ngā malanga e whapenao na malanga ma folau I le tofi mali. So se whai ngā malanga lava e iai a whawhitau. A le ese le tāua o le iai o whawhitau I te tonu o whai ngā malanga. Aisea, lea ngā ana le ai ni whawhitau. E le mawhai foi o na toe maua nisi manatu le lei e mati ai mea sili ma me le lei o lota oto iai le whamoe moe le whatutua I le atua Samoa utas le ala o te pai ula o tangai ula wa toe o se anga whatanu ma whamaea o tau foranga a le lava e mori mawina I lunga o pena te whailang le voi o tātou lau lua sirifai le lama e whasipolia le rofo le atua I lo o tau sa I fua maranga. Aisea, le ana o nai,
au ai le tua i lo tau wha moe moe ma le tāpena pena. Ma lo le tāpena, ma lo le saunga. Talitonu foi o mea ua utau fufola ma whai loi le atunu. O mea na utau tāpena whatasi ma le atua. O se ui lava i se tau whasa ili. Sa tāpena pena iai, ma fe furi sa iai au tau finangalo ma ni wha moe moe. Sa taura i le atua, aisea, le anga ua utau talitonu, a unoa ma le atua. Le ai lava ma se mea le lei e whatau ina. Le lau ma tatou matumata iai, i le rofa siri siri e se o le atua. Leo ia whaia mea sirisiri mo tātou. Leo ma whaia ia tātou lau lua fisia wha. Tātou whanongolongo le upo le atua i nei aso. O le anawa taua le atua o leo ma fufola le whala. O le anawa taua le atua o leo ma whairo mai. Mai o le anawa taua e taura iai ma whawai iai. Anawa tauma e whatino ma whau de lalorangi nei. Aisea, le anga o le namatau na whawai le rofa sirisiri ese o le atua. Ai leo se namatau foi, na whatino ini mea sa ili mani, inisi maropo nisi atunu dea. O le namatau na whawai a tolo na tangata. Leo ta oto ayo na paia mo na mamanu i le langi, ai lo long mailo na langi i le lalorangi, leo wa mafuta mo tangata. Aisea, ona lona ropa i le tangata, o le whamoe moe, o le anamatau, ia manuia le tangata. Ma nei ia o upo le whai upo sifumat fitu. Le lau toi whai tau ina atu. A wae ia wina mai e le atua, lona tali i le lalolangi, ina ia whaasala i le lalolangi. A ia whaola ina le lalolangi i ante ia. Se lofa ina wina ese. A tātou tiro iai wa o tātou o ke risiano wala langu wa o mai nganu o le whea o le tala le lei. Wa tātou mana malama le lei le tuspai. A tātou mata iai le whatinonga Yesu o lana manuenga whao e lei whai mofie. Na ui le ara le koluse o le ara o pupuanga. Ui lapa i le tere tala na amusia i leo. Na whapenao na whai iai sauanga i a teia. Pa ufa tolu ai na toi tūmanu malo i runga. Se ia o ma tau nō le whamoe moe o lona tama ina ia whaola ina le rorangi wang sal. Le lawan tātou tilo ia. Le lawan na tau nō le whamoe moe. Na maliu whaala au runga o koruse. Se sāma ino le toto ia mangalo le tangata wang sal. Le anga le aunga lea, ma le whamoe moe lea. Na topule iai lona tama na fio mai iai le lalolangi nei. O le fesili mo tātou vaenga whaupwhai. A whaina ofo ina atoe Yesu lona tangata e whapenao na osi ai le taulanga. O le fesili mo tātou wa e saunia. A whaia tūlai mai le whau tātou vaenga ma manuia le wha moe wa e saunia e ofo atoa lona tangata. E peo na ofo ina i Yesu lona tangata e whaola ma ia manuia le lalala. O le fesili le nā. Aua te ai fua i le isi o uso a tauba. E fesili i oi atoe wa o saunia. Am I ready to sacrifice myself for the betterment of Samoa and his people? That is the question. O le fasili na tau fasili ai. Awa fai tātou tūrai mai. Ka kire koe fia whālongo ai upu e masani ai. Ia pāloka upu ngai ia. Fai mai ia. Kako maka wai. E kuku mai lo foi kamala ia. Hale ka vili ai runga o kio. Aka le koe kilo mai a kako. Ka kire koe fia whālongo i se upu. Aua nei toi a mai a whaupunga nā i le taimile nei. Aisea, le anga i whātua tua i le atua. O le atua leo wa mamanu ai lo tātou sā. Aua lane i whangalo le atua. Aua nei whangalo le atua. Laua fionga li tai whono ma le paia o le tātou. Vaenga whaupai. I le toi te pasa i si tua. Ai au ngāpo toi te pai tua.
ia mai eni mafaufauga lelei e toe tapena ai taeao o le mea moni lava ia te aua ia te ilo iai le matou tumalo mana ia uso aua ia o le mea na tupu ai le faafitauli tatou vaega faufai leanga ua outou faagalo le atua aua fai i le poto ma le atamai o le tagata o le upu o le atunuu asasi tai tonu uta asasi uta tonu tai e le to i lalo isesi e le to i lalo isesi i le alu i lalo ma tapena ai le file mu e pe ona matou fai atu e au ngā mei tupu toe mati ai se tai au fo sa ngā iane ai o tai au ana i whangalo le atua au mai le atua e whapena ona tua e whatau tai alo tau sa au ana i pei o le au apostolo i no whai atu Yesu o e ta pena le vaa tātou o atu le isi tu o le vai na velo la tau wata mai le vai ma mea ua le fesilingi a Yesu e tu Yesu e whatau whai tu o le tau mude le vai le ale mena tupu ai vai mai ua alu le whai ngā malanga ua pesi mai matangi ua sou wale sami talof ua sola le atamai le ale mena whai la toi o ai tua le tau muni va whanu mai Yesu le anga o Yesu o i o le puni matangi o Yesu o i o le tali manao o Yesu e toa iai mea tātou te mana na o iai i o le whiau le nā se i o li liu kasi fua i da vaenga ia o le upu o le atunu le me ko karie o le kau fai aku ka o le upu o le atunu ele sili le tai lo tapa ele sili le tai lo tapa upu na le atunu le tapua inga le tatou vaenga fai ele ngata foi leo le fa fonga sa mo matu ni fa inisi foi vaenga fai to ale tai au mai le file mua ke riso e pale la ia ua i o tatou la ngona ma fa mo ina ia e manuia le fa mo au a masi se fa to tainga ai tapua ia e a e manuia ai a fa ye sil fa to tainga ai tatou tala noi upu malolosi lungo pe ma fai langi oka ia fe la le afa no me ese manuia ne la lea sa moe toni nei la tunu sa moe fafolo fafonga mai ia to ale tai ia tatou maua se fai ngā filifilinga file mu ma le manuia mai le atu ia fa umasa upu mana tua ai se tasi o ta mao le atunu talo fai i taba aina tupua tamusese se tasi na fa pena o na malingi lona toto ina ia sa o loto ai sama e leo se toto na malingi fua ale toto na malingi ina ia sa o loto ai sama le ale tala le nei ta mao le atu Samoa to le tai Samoa fi le mu ia ngalo tot ina ia manuia ma sa loto ai Samoa vi ia le tua i le nei ta ma o puna o ne ave se yo to finangalo ina ia ta oto ai lang tonu lau fai ngā filing o ai lava tu lai mai ma filia le tua fai le mo tato ave ia le tato lang ina ia manuia o la to favor manuia ai Samoa mal tato watunu amen se tato tatan o le vinga mali fa tai fa foi at pe ia te oilo mantu tu wa o le lava mata no fo lau fa nau i mea mata ngau fie wa e whaia mo mato. O le nei lava wha moe sa wha wao wha po sa tau mate wha mea tai tai le ato ai peita. Ia o lupe asa wao e se au lewa fui fatas.
no lo walofa ma lo wanga le sa o fa la le fa tai tele lo walofa fa tai wa e tape na ina lava me mata ngo fie fa tepa ia ile va ai al tangata ne yo mata ta tonu ai pea o lo soifua o ele atua le tama sili ona le lei wa mata turi vai mai fo ia mtapo ia tu ia fa malo fa tai wa o le o sau le va no tiu tau mai le va no tau o lo la lango pea fo le va no fa fo la I lo lofa ma lo wanga le lei le o mau ai le nei fisi fai ale matou te talo matou te fasifo wana matou ni tangata vai mal fata va matou ni tangata tumu se ma le sala fa mangano la ufa na ufa mo awa ta penanga wa fu fuanga le nei yas le fa penao na fa tino ina le matou mafutanga nei tatou ma oe e manu ya ai fu fuanga uma ne ya mata ila ufio fa ai u ila ufio fa manuia le fionga le tai ma le vainga fa ufai ia sanga ia ne ai o le tai lo wolofa ma lo wanga le wale fa mo moe lunga le tau lunga ka fa nga feeling ia veila ton ia au na fa ma oni mani au na nga ne ia manuia samo ia fa si dia le vinga o la ufio fa manuia mai se mato tu malo mo foi so la tu finangalo ia o wa lava le tape nei no le nei fa mo o le atunu fa manuia ia samo fa mo le lo mato tua se taimi o mo le fa ingon nei masina ila no fa nga feeling fio maia tola wapi oe tono I mato tai tutas ne mato mo ai se fa nga feeling to fi malia ma le saunga le mu ala no lo fa tu no fa manuia nei o mato wa inga uma o lo ai tau malele ia tu I faf mo wa foi so la tu finangalo le ne ia tape nai me sili a wale fa mo moe o na le mato talo e ala I lo lava swafa Yesu wa mato wole ma vala o tu ai ala manuia mai le tu ai sili me manatu ia I tanga le alofa tu no o Yesu Keris ala maftanga mo ia nga pa ia nei e o le fa vau I le swafa o tama mo le alo mo le nga pa ia amen se tate tu ai le to maniti tino I pisanga to ya suasu atu vai malo I puenga e lo tali tonunga o leva no tu tani nga o faanga ngase ya peano matu fanyatu ya pangale lo matu na una utainga se to fai le te fono male vaenga fa fai a wale o fa tasi le futia male mele na ya ile so matu vai ya va tele atuna o le amanga lo I so matu sala o longo a pe o le fai vai vao o longo I tu per talenga ya faleata o tala leo malia le tamaitai o salvalas e o longo fa tuila le tupua nei ma le malai nei e le saunoanga ma le male lenga I la wafionga I le tiakono a wale fe au le tala le lei o tō matawina I le nei aso ma le whamoe moe a wale tātou fe sila whainga malo whai o le whaiwa malo la unga pau au lea o le fesili na tū mai. Pē wau tau sauni ea. Are you ready? O le tali ala vea. Paunga te o tavui is ready. He is ready. He is ready to rumble. He is ready to offer himself, to sacrifice himself, even lay down himself for the sake o tau umaia wafia. Tato tu malo. Le reli le na ua reli ailo tau sui. Ea, e tilasi la ufionga ti akono, malo ta pena malo saunga. Whamanuia le tua ilo whawhale le malui, I niwa ma puni alava. Awa le tau manua ina o le whitangalo le tua. Tele ni nganga tau anga ina,
Awa le atua malona malo. E wha malo fo i le tāpua inga le. Talasa, tamasa o le langi. E wha pena on tāpua i whaiwa o le nei fiafi. Ia, a bela sa mātou whamtalanga. Ua tāpena e le vaenga whaau whai. Sunga le te tai le lauli le mali toa. Ia mar whātutua le tua sa mua o tasi. Ia se mea alofa i lau whionga le ti akono. Tai tai o le sauninga e tasi le afe tala. Lau susunga le tausi matanga luenga. Le kālesia i wailele nei. E tolu se lau tala. O le tātou whengainga a sofitu. E tolu se lau tala i lau sunga. Ia, o le sifoi a tātou whengainga o le kālesia lava, o le kālesia mamona, ia e tolu se lau tala. O le sunga ia apule, e tolu se lau tala. Sunga rwa whengainga ia pizza, tolu se lau tala. Bishop Tangaloa, tolu se lau tala. Bishop Tauili, tolu se lau tala. Reverend Mayama, tolu se lau tala. Pastor Solomona, tolu se lau tala. Bishop Waufele, tolu se lau tala. Bishop Aleka, tolu se lau tala. Pastor Leu, o le AOT, tolu se lau tala. Wawhengainga le whakasa vai le leuta e tolu se lau tala. O le fionga ia Molipola, na Rosa Molioo, o le Tumalo, o Palauli Tasi, mo le fionga le Tiakono ia e Tilasi e tolu se lau tala. O le sunga le whainautusi, po le whatalenga ia se le aulawa au, mo le ekalesia sofitu, o le toe fiumai, i wailele e tolu se lau tala. O le fionga ia Samaina, mai le tumalo sanganga tasi, mo le fionga le ti akono e lua se lau tala. O le taitai o le sauninga, mai a Tauanuu, whainga, tupea, mo le taitai o le sauninga, e lima se lau tala. O le awhionga ia toi lupe o ne semo, o le sui whaolioli mo whale alilitasi, mo le taitai o le sauninga, e tolu se lau tala. O le fionga lava ia toi lupe, ia mo le whawhengainga o le whakasa laulii, ia Reverend Peter, tolu se lau tala. O le fionga lava ia toi lupe, mo Reverend Ulatipa, ia e tolu se lau tala. E whakasa le tongo whamolmole. O le fionga lava ia toi lupe, mo Reverend Petaia le avai, e whakasa whangali e lua se lau tala. O le
susunga le pali tele le fonga le fono ia mo pule lio o le tia kono katoliko i lauli e lua se lautala. Vai. O le whianga lama ia toi lupe, mo le whiangainga le whakasa vai le leuta e lua se lautala. O le whianga ia whoisala lilo tuu ma le whaltua mo o le suifa o lioli mo ngangai whumaunga lua o le mo le sunga i le whawhiangainga e o ti laulii e lima se lautala. On sai mai e o mātou whawhonga i le ao loutou maa au. O le whaitap tau sala. O le whionga i a whiu whaolatane Ponifasio. Mo le sunga i a pita to le whoa e lua se lautala. E whakasa lauli i whamolmole, sunga i a pita. O le whionga lama i a whiu Ponifasio whaolatane i a mo pasta o le AOT lauli i e lua se lautala. O le whionga i a vui i inga mo le epikopo i laulii e lua se lautala. On sai mai pea. O le whionga i a moe whauo mo Bishop Liu o le tongo e lua se lautala. Whaali mai whiawhia al pati. O le whionga i a tinei ai au sange sui whaolioli mo whalelatai mo samatau mo le mo le whaiwhau aso fitu i wailele e lua se lautala. O le whionga i a tilafono hanta mo le teitai o le sauninga ua maau i le lua se lautala. Whionga i a tilafono. O le whionga i a fui mono tito mo le whaiwhau e whakasa vai le leuta e lua se lautala. O le whionga i a tupua Ioane tupua o le sui whaolioli o le apingi matula epa mo mose o le ekalesia a sofitu e lua se lautala. O le whionga i a leota laki mo Reverend Peter e whakasa e lua se lautala. Oye. La ule o le mali toa tawanu tuipea ma le whanau mo maiawa tuu tangiaa e tolu se lautala. Ja. O le susunga lama i le laule o le mali toa ma le whaletua ma le nofoalo mo le whakasa i le tono e lima se lautala ula tifa marfutua sorry ula tifa marfutua
Ia usasi mai le. Ia o la tau whonga lo i le au lo tau maau. Ia ona iai lor mātou te tonunga. Ia, o sa o le aso ma lo tau taringa. Le au o mātou tā pena matua whawhanga le au whai ngārue. Ia te ai lo tau wheitai. Ai o le avanoa le leile nei, salupolu. Ia mai se foi le. Pai o lo tātou no, e mai se le tu malo. Ia waso tau awa whatali ma le whalau lava whaftai. Mua mea I makausa. Whafkai lau au. Pai al kāku vaenga whauwhai. Wa na vea. Wa mau alunga lava al whaafonga lo kāku I kumalo. O ngā loko mangaku li pai o leo whenga luenga. O mangu I o lo kāku vaenga whauwhai. A mako whapērea. Ia foi le kua loko anga le kaui fasili. La mako le ko e kairia la kula fanga wa pa ia sau ka Samoa. Ia fua mai le onge le ufikia se ia pa ia le fafao sauli. Wa le papalenga e o kamba mo la kuainga. Ai kai ngange le fala le se e o fale polo ko finga. Au le so mangaku lo kako vaenga whaufai. Lele ua maru ka wele pai o kupo le kumalo. Awhia mai ka mako whapelea. Le anga e whainga ka o le ua kako kala me whasolo I kukongo le malai o ngiva mpugi alava. O le malai lea, ngā mua I awa ia Samoa. Ua ki ngā mako karika whai mai o le ngu le I kumalo mako ao le I kumalo le ngei ngā mua ua ia ba. Ngā mako whapelea, e la mako suia. E a whainga kao lele ua whio mai la whionga I le sauli. Ia mau ngalo a whio mai fōi le, whalolonga mani mamalo la inga salavalas. A whio mai ale. Ia voile ele makua, mani mai kui sa mau mai kua le whia. Ia ngā whapelea, la uli, ka makusinga lava o wala sauli. Baga ia le leo o ka paesor. Ta o ke le lo pikingo o ele le lu leo. Ya, mga kuleo a fio mai kule popo le fafama le ala kaua. Le usoli mare kai ali malo le malikoa. A fio mai le makua. Ya sumai. Ya malu kawa mare pai ya pisa mau. Fapelea lauli. Pamaksinga. Ya va kule popo. Ya la nga va ya kwele se kapa ole fionga. Ya la nga le fio mai le fionga I le la kamba va ya le a kuchuka ka wa manu mangbai. Mani mai foi pul mangafa manu mamalo ngo foi kwainga ya sale pon. Pa mangsinga lava. Avale pula fionga le la kamba. Ya magaku le ngaulia ka ko kala me fa solo ko bor bala ngiva pungela ba ko fa pelea la ngaulia fio mai pai il fa fio le fio mai Samoa ke mo kavui mal pai ya ka fafa fa mang singa lava wala fio Samoa me Samoa dai Mangaia le leo, ia lauri, koso le falaba. Koso le falaba. Ia, le mai ko kala le mane ngā wha lolo. Ava!
O ke kua I ko ai mangiki a kingo I fisanga. Nanga I whainka. O lele, wa whio mai, le paia, mana mamalu o le kumalo. O ke maa kua ni ngei, I leo loko. Le whena inga kanga loa, mana auli. Pai mai kanga loa ya lauli. Se na auli. Se makua e au le laise. Au anga me fuki mai loki. A me la auli a kanga loa. Kanga loa. E le whaingo fie. Le sa ilinga o mea ia. O mango ia. Po lupe ia. Ngasa ini mai wangu. O lupe ia. Ngasa ini mai koafa. O lupe. Ngasa ili mai maunga. O lupe. Ngavao ese. A o lele o fui vakasi. Lea laua. Ka o koe ngai a kaka. Ka o lelea. Pei o sa afi aile ka mai kai o fiki mau polonga. Fape ngā le rofa maleanga le leo le kua ni ngai kai au. Kai mai o ko soifua ma siau ngeola. O lea la. Suli ai le rofa maleanga le leo le kua. La le kusi. Ia lua fili ama le kua I mele le uma ke whaia. Ai ka oko I le pō. Ia ka oko o le kua. Ai ala fo I le kai au. Ia kumu ala uloko I le whaaf kai angu. Le sui whaori oli o le kumalo. A whaia ke whaia ia mea. Mau ki ngoa ala usao paloka. Au ke le lola le di. I le malo le langi pe ke sao ai. Ai ole a velo kongo ala le kao le ngiusinga. La ngai whainga ka. Le moa awasira. Le moa awasira o whaalo alo mai ai. Le paia ma le mamalo le kumalo. Lau whionga. Lau le malikoa. Ma le paia. Vai nga fau fai al fa ko le ko sa mo kas. Le la kom fai fo fo na. Ya ba itu. Ya ba ko fai moka. Ya ba mo nga ilawa. Ya ba, fa nga sua wa pule ko mo. Aya le nga luenga le ko. Pe mai au mia le au. Un kala le lo nga. E kele ala nga fora aba. Kasi ala aba ke mau ki ngoa e mo infamau. Ya ba lea ya ni mavaenga. So asambia baba, ya ku porpola mana folasa. Fai mai mavaenga. So asambia baba. Awoki o makangu lewa. Ko kuri makai lea o ulu. Po a me la kupu I fai. Pekai. E lua ala au ma kupu I fai. E le mala masa mo po a ala au. Au ke le lofo. Po fenga ka ai le sumu le asau. Alu le la au le ang. Abo mo ka o ki ai. Ke le mala foi po a me fai ai. Penga ngali. Penga eko. Penga susu le. Ila au. Muli angi. Apa ai ko inga. Wangi ngiva le sumu. Ale mau ai. Le ngor malai ngi. Malai ngiva. Mapung ya la ba. Ene uman kala. Ngiva kwala ia le sumu le pole yole. Le sila au. Oke le lo foi po a me fai ai. Denga aki. Benga lamu. Awa vaya. Wa ke ari ngiva. Ngai loe ko inga sua malie le la au. Parkala mo. O ingei lava ava mua. O ingei fo inga kolomua. Ai ko ke sila fia la o. Wa ko fa kamala ile kolo. Ko fa kamala. Ko le fa kamala ile kolo. Manguva pe ngei le suka mai ngei le kolomua.
Ai le afai. Ma kuara so mo fonga e mangalo so leo. O lea wo kaule mainga ava. Koe ai no petinga. Koe ava kumasi. Koe la kasi. Aole malo. Wa ko. Wa lava faso. O lea fai ele pole a kangalo. Saus kama ulei ya. Lau sungale. Kai o sangin. Langa o ko ai mo mua so se mea. Ai sea. Langa ko ngal wenga ko ke kakalo. Ide ai a ko a mea ra olia. Pe ai o ko. Olea. Ave leipu. E sungale. Ka fenga. Kai o sangin. Ave leipu. Isso é feio. Avalei. Isso é feio. Avalei. Isso é feio. Avalei. Isso é feio. Ahora poli, langa o ko wale ko fai mai ko ke kakalo mamangui ai pa kida. Ave leipo. Deixa fa fenai. Esses fa fenai nga va monmoli. Ya. Komaro. Aya, va kai. Ya. Ave leipo. Ninguém, ele se abalas. Ya, kalau pepu, apa ni? Lagu क्या? Apa lagi pepu? Semua. Sama, apa lagi? Apa lagi boleh sungai kawa? Sungai kawa. Ya, ya, kau berlalu. Apa lalu? Ya, ya, kumalo. Ya, apa lalu? Vai foi pole ao, vai foi valor. Ya. Tau fio marca kai fomo. Apa lalu? Ahora aí por la filma só escalai. Ahora aí por suma que cá da filma que cá. Soi fom escalai. Ahora aí por la filma. Langai ko kasia samba dia pokok dia ngai ya ahora aí por mercado. Bola, que olá. Ya, que foi para aí a Valencia hoje pia, para cair pole, para cair, farol. Ole, ele se isumu tatu no ole isumu mai le ala tau ale sa susu ole au. Ase vate atsimele. Ya, tai tatu tu malo, ole
awa whātani lea tātou nui lau rei. E tasi le awhi tā la. E tātou nui le tongo e awhi tā la. E tātou nui vai lele e awhi tā la. E a whapewhoi tātou nui whangali i le tasi le awhi tā la. Ia, whamaruru atu. O le sui fai lau tusi o le vanga whaafai i le awhionga i a pali tung sala leota mo le mofuatanga i le tongo mo le awa le tu malo e lima se lau tala. Mana tua e le loto le talainga le paipai walu le tui manoa. Mai ai le ilasia le luai paipai au au na whatu lou. Le ana le nofoa e poe. Le anga o le i whaesa mātou tala i le amatanga. Le anga e onu mātou whatu lou i utu i le sā. Ne ia vea lea malape o le tātou mātanga le nea fiafi. Iei whailo mātou tali tonunga. Ia langa e mamai a le tawae i ona fulu. E lele foi le toloa ai maau ai lona vai. O le ala lea, e mātou te whātu lou ai le tupua nei. E ni niwa ma puni ala waa. A wale fio le to fio li, ma le maupō. Susu le ngā te iala, a fio le ala tama. Susu whai tui sunga le tawa malua manuai. Ala na tai no foa matua no foa. Mal mamalo salu polo. O te whātu lau whai le tupua i whanua tanu. A wale a fio le ainga salu alasi. Le fio lau a fionga le niu o le saoli. Fio le usoli i malau tau tama. A fio le whanga i ali i ma le matua. Susu mai o lua tui sa mau ia ma upu le whale atua. O te whātu lau foi le tupua i lalo kea. A wale a fio o le fofonga o le ana taua. A fio le usoli i susu te iali malo mali toa. Su mai le tui sa mau. Ia male nofo i tua inga i ia tui sa mau. Le mau ta wa. O pa ia. O lea wa sa sao i le maotanga nei. Ua whaafesanga i senga ula. Ua susu mai le susunga i le la ulia le mali toa ma le vang fa fai o fa tutua i le tua sa montas. Pa ia lava lea wa la fio tama ma inga ma la tu tama le songa pule ma tu moi tu au ma la taua inga tai ma le vao fonti. Ua mautu mai i sautou awa fatali. Lea ua fetala i awa le fetalainga i le ana taua. Ua faila na pule wa le pule ua lava ma tutoe. Moli ai le nganga o whamalo ma le whawhitai. O lea whai o mai ao na si i le vi inga i le tua. E iai lale tale tonunga o na vea e po ale so o tātou sula e le lilo e le lanu. Ai tauia o se ula, tauia o se pua e ulai o tātou ua mo tātou whapeane. Le tua la upule lea ua tō te tele. Pa ia o Samoa,
Paia o lea e awhiwhi I le mota le nei. A wā, e tai au nei sa wā, ma le tai au nei sa mana, ma le toi aso nei tō mua. Paia fwoi o le kalesia. A le susu mai lau whai ngā ruenga tutofi o le tua. O latu a ngama tausi lea. E tele la aso I le lau aso e tele tai au I le lau tai au. A o le aso le nei. O le aso ua whaia e le li tātou te fia ma ori a. Le aso ua susu mai le la uni o le mani toa. Ua sasopa mai I tū malo e 5 matasi o Samoa. Sei fofola le fala. Sei whailoa le angawa tau. Tasi a le au mau te. Ia manuia Samoa. Ia manuia Samoa. Fia la uma umia. Pangalea. Ta te wa aile teimine o mātou pongia. Nā ngai ai no mātou nau ta inga. O le ta ale fili Samoa. Nei sa tia mātou le ala. Na whapele o tautala umi o le bea. Ai ai no mātou taritonunga. Ya, wa tele atu nā pe iau na whaiat. Ai, o le hapapa ave loa tātou whamoe moe. O le ai, tātou o mai ai. I le, au aute o le so mara mātou o mai. Sei susu mai, le susunga I le laune o le mane toa. I le ngata sei tō sautou I nati. Ai sei fofola le fala. Ma whaala wiloa. Tā pena penanga, ai tātou waenga whau whai. A wafi ringa Samoa. Tātou pati whatasi, whawhenwai. Songa I le mane. Whauta le mane toa. Mai o le tai ao, ma le afiafi o le urua I aso lea. A lea ua wha solo e la I me ngase aina ni tāmiusanga. A le lava tātou te vaia, le tū mau le lofa, ma le ang le leio le tua. I loutou soifua ma so mātou wola. Nā nau wha popo atu e asuatu vai marui poenga, tātou I tū malo. Pai mauma numela momua ua mātou tuai mai. Ele mawhai o na mātou whātope laua tū maanga wā fo I lei tū o le vai tātou I tū malo anoa mālua. Malie a whenua lo tō whinangalo. Pē tātou te mamoe ai nei, la tātou whāwau. Ai whāftai lau tō tō whā, whāftai lau tō whātamali I ono lo tari mau. Ona o loutou vale lofa, ma loutou lofa tulai I le mātou sa vale mai. Lea ua maea o na velo le urua I aso mua o le malama. O mori lapalapa o malo. Tātou te tutu pe le tō o matepa I le langi. O le na whaia I tātou uma I lona whatusa. O lona alofa ma lona angalelei, lea ua maea o na pai o whanua. Le wheau mo le aso, ma le wha moe. O le whau awhia mai, tupu mai, tapa au mainga. Whaleo polo o tō whinga wāle tātou I tū malo. Vai maunga o le ainga. Mai fusi ma whanua tanu, la lotea, ni niva ma puli ala wā. O pa ia e tō mau. O mātou manatu, tātou ave le iuta. Le o fetalai atu la vea I le rio le tō. Fetalai ava le ala taua. Ia lea e tau whau le wā. A whai whau lasau tō wha whonga mai. Ia o I nei o lo I ere tō wha e mana o na o Iesu I whao diops. Sala ia I avala. O lo ta oto I nei whao tau tanga e pou wai le mātou vai mo le wha tau wā. Hui o lea so mo le wha moe. Le nganga whaftai le tua. Vai maunga numera tasi. O lea whatoa tātou pisir wha.
a tatu le to ma te pai le ata i le lua fe lua se fulu ma le lua fe lua su tasi a tau ma fai lo matu sa ma to te le solia le tatu tu malo ai sa ele ia se tasi na musu musuina le nganga pa ia South Fast o te lei manatu fo o te sawe soli mai tatu tu malo pe tau sa ili sesi o te whaalo alo le tō whaare niu. O te whaalo alo le tō whāturi a popo. O te whaalo alo le tō wha Samoa. O te whaalo alo le tō whātu sunga le taua. Ma lo te te nunga te matavui e iai le aso le tua. E iai la le tai aore nei. Lau whai ngā runga te tofi e le tua wha malo mo le whiau. O le whesili po o matou saunga. Lau sunga te tai o saunga o matou saunga. Upu tau tino ua matou tapena. E lava no whai atu. E oi le tātou lea wai le mati inga ma le fatu-fatuina o le o wai aso na velo. Ai matou te li whangalo le tātou tu malo. O ane mea na tau i aile fo langa o le wai no fo inga. Na e tau te sirfia. Na tusi a ao sa mo le whatuatua i le tua sa mo tasi. Na whamanuia le tua le whatuatua i le tua sa mo tasi. Nā lai ona tūlai i whainga malo. E ui le lea wai o le tātou sui o le tātou i tū malo. No umana malama le nei. Aisea, e le whaingo fia le tō whare tātou nu. E le malue no fia le tō whare tātou nu. I le whainga malo fo i tātou o whau oai. Niu awa mangalo. Ta wātu sunga na veau. Pa ia mana mamalu le tu malo. A wā fuatanga la u. Ma u nei tau talatu. O te malama le nei tatu tu malo. Nanga ilo se tu malo fe se ta. A olo e osi le malo fai le nei fai e ma fai. Peitai lo tatu tu malo. Ol mena no wal wese ai. O vai talo fai ngā ruenga o tātou mātua na fai. O leto e o ngā tusa le fotia ma le umele. Le mea sa mo i aero lato wanganga ma le wha moe moe. Ina ia manuia sa moa. O le ala lea. O le whanau. O le ainga o le whatuatua i le tua sa moa tasi. E toi sa ili malo. Toi whatu le whanga. Toi mātai tū po wheo tātou ho i ai. Ma to e vai po sao le tato fo launga ni tei. Uyo lea, ia vi ia le tua, le tu malo pele, i ona tapau mo na tupu e masani eri whare vai maunga. Aftai o leo si i rea ao se tama whanau le tato no. To whai a paunga. Te o mtabu. Tala lei. Paunga. Ai lei uma lima tau sanga sao talo pe le tua. Ia se kor fale vai maunga ngumena mo sabadi ba me lo ke kuku kwat. Tai to te sirfia o fasino manga. Fasino manga I whangari, fasino manga I vai lele. Fasino manga I lauli, ma le ainga o lau whanau I le tomo. Nai tau te sirfia. A te ono whai atu. Te musu e so sofa. Te le isaura le aso le nei ma le vaenga whai e whao malo. No usau esa ili malo mo tatu I tu malo. Tatu I tu malo. Asu atuava I malo I puenga. Ono le ben tupo. E se o toto te le si fia wafa atia le malanga. Ae na sunia tau tini.
Tulai fai ngā malo ta wawe o ni tiute me ngata i fai. Peitai. Koi titi a mātou tau ungo le nei no fo inga. Ia ai manu malo lo ti apo. Uyo lea usa ungoa tai o sa linga. E au ngā me tutupu. To e popo wai nei o luna. Mātou tau sanga se vai. E lo lo mai asto ina na matua fa me e te lauli o te popore me na tupu. Tu ia fa mai. E au ngā le fa. E ma wai fa fo. Tatu i tu malo. O le ngase malo. E le mama ia i matou. Ai sea. Se tate fa e tete i lau tapo inga Samoa. O le malo ai. O le malo a inga matama ma inga le usonga tu mo mapule i tu au ma la taua. A inga i le tai ma le maa o fonti. O le nofo a inga tu pito le nei ua matua te lele o oa. Ma le onga me o tupu. O le nofo a inga pito i siri le nei tu matila. Wa mata na fesilingi a ila ni tonu. O le nofo a inga sili vo le nei. O na tātou mana tu natu lo loto iai. Ina nei se le tātou whai unga o la lata mai nei. Tātou tu malope le. E tu mau le langona o le ainga le nei o le whatua tua i le tua sa mo tasi. Tasi ale fatu le matou o mai. Tātou whasoa po wheo i eilau tūtou wha. A wahala na whaingo whia na matou o mai. Na ngalena whio atu paunga. Whio atu te o matavui. E o atu. Ele i malepe le vaenga wha whai. Ele i taita yo i te ina. Ai si i atu le lima o paunga. Olona winga e iai le whi au tāua mōl vaenga wha whai. O le manu e waweusu. O le manu le nana te avea o marsua mali o fungala au le wau mao. O paunga o le sui mua le stala. Na fua i le pālota o le lua afe lusu funga le ono. Aolona pio. Na mataina i ite le malama i saua pe i se whainga pālota o le alalata mai. Na tau le ite lea. Na tau le ite lea. Lea wa iei te mine. Wa te iau whaifa fose i tato pālota. Le tu malo pele. Ua mawai atu basa o fuli tua inga. Tasi ale au ngama wha moe o le mato o mai le aso nei niwa puri ala wa. A mai lau toto wha. A mai lau tau fina ngalo. Pora le si mea toi whatu langa i le a inga o le whatu tua i le tua sa mo tasi. O matou i ena tutoi le wa. Lau sunga i te tai o sauninga. E le i ngalo le atua. Mafu angana lu vai mai amato. O le to se furu lima le wo. O tangata tomu ana e ngai mala sauninga. Wa ngalo le atua o lo a keba. Upsa. Sa mato maui mai a pea matatu le to o matepa le ata. O le vaa lea na whau. Na whau i lalo o le fina ngalo o Samoa. Tama tu tamilo mo fo i nā taimi. Sufir to wha, podan me la whai. Au tasi o i. Wala me o tutupu peo no whai atu. Ana nafi, o iei le tua e leto e fia mantua. Au tae au le nei. Ya. Le ua marsui o tato tu malo. O leso, o le fato a tato whai pui po le iei. Le fato a whai tato tala. A vea ai o tau masuri whaavai, masuri moni o le aingo le fato tua i le tusa mo tasi.
Iui lava pe lo faiat. E lava pe sa anu fo te mali i tato no tu le mai. Tamu muri o. Ala fai. Ia lava tai au sa talo ai. Isa bita mo fu po ko ele ska me ka. Deu sa pau. Wala ga lea. Amata i tato mafta fo wa fa me. Aí o tato tu malo faftai talo. Faftai tapuai, faftai tu malo aisa. O tato tu malo le si tu malo fa vai o malo sa mo. E iai le tu malo fa vai o vai monga. Isa e mai la matanga o fa o putato. Ai le vai vai a fa pe uma le vai monga. Io non fai no mena. Ai fa malo lo to ngan o tele to sanga sa ia yo tato matua ma e uma no i te fa tau ma fai so tato sao ya no ba o wal fa mai o le tso na malo le tu ia le uma to mai na fio ma fo ftalai sui fo ftalai ma to lo su fai pure le toi tato tu malo o matou le toe manatu e sairi le manosi. Ana e tau se fitsia le fai no mela te le ma fai inta wafe le fai ngā malo. O le ini tau lusifu sa le tau fai stato palota. A fai le ini majority o le no mela te le fai ua wad malo. Le sa fai atu tau lua se furu lima le si tu, se furu valu le si tu, o fea la le fai no mela te le. Au matu manatu ma le fionga le fonga fitalai. Tato fo i le tunu. Le o tato fo i mai ni liva ma puni ala va a ni aso. E mai le toki na manu. E peo na mato fayatu i tu malo, mato te le i fa ngalo, lau tau tau tua malo. O ani mea na mawhai o na whaatino i le tolu tau sanga lea na umanei. Whaftai le tua. Whaftai le tua. E le whai ngofie se whai ngā malo fau, whato a walu masina tarun whatu, ona o mai ave ese se whai ngā malo wa fast food tau sanga o tula. A laritari na mai le tua. A olo le taimi suinga, e le eise poto, le eise malosi na te toe tawhia. Taimi au le tua, o le taimi o le tua. A pe naso manto lagonu. O ani le leo ni ati na e na whai tata i tu malo na mumoli mai lava so soani mo tato. O le tato polo keti sili o na ave i elfa mumua le foina a fia le tato i tu malo. Tarsanga na mai tu fatasi umma le fono fa baya le tu malo. La le meta o le fono fa baya. Tasi al fono fa baya ni tato feola ma tato fa longo iei. O le urua i fono Samoa. O mai o tato matua i tia fau. Se i tau matimati ma fau fa vai lea. Le fa vai lea o mal temine un tua pisa. A fina ngalo ai se sui sui. Fa vai na leta un fai lio un pui pui. Ina ia one i manunu lo to au me uma. Lona lua la temine nei. Lewa mai me ta o fono fa vai tato tu malo. O le fato afa a lua lea. Ona fa o ngā le upu rei tala fa soropito Samoa. Fono fa vai. O lalo na unga mlo na fa moe moe. E fai ma pine tau aloa o le atinga enga leo Samoa atoa. Ma tato i tu malo. Le woto sisila. Faftai. O le alava tato fe se inga i fai o malo ma vaenga fa fai. Faftai. Faftai whaururu tato i tu malo le niu, Samoa mo to uma, faftai nā uso tau muri muri tai lava le tato polketi. Lawa o man whai tato whono whawai, e oi na tuwai mai fwai whawhita uli, a leo wa mata. O isi tu malo la e lisi whale a oma. O isi tu malo la e whai maso salo a. Al tato i tu malo, o lo iei li tō whāna le whautautanga leha na whai. O ani me le lei sa maua mai ele whaasoa o te taritonu. Na iai sa o ngā o le tātou poloketi miliona mo le tātou i tūmano.
I lofa i wa yei nisi o ati na e ma me uma sa tatu to pule mpasolo. Fale aonga, piri aonga. Me ese mati na ese le ngate leo tangata taito tasi. Me whainga luenga whato anga whainga whaiva. Ma mea uma na tapena. Wa le mātou te mautino, e le tauna le mawal tau tolu miliona. E tono si temi pu wa lea na whatino al whainga malo. To e tasi te si male valu miliona tau tupere o maia ia ua te besi i whainga mano. Nau mai fo i e ro tau a vea malo le temi ne pea pasi peta ro tupe a mer tupe. Mātou whetu e le ai. Le o mai tonu le pulenga malo. Ulono winga na me so na fai me ia la fai. Tiri tato fo i le atunu fa mautur fa inga malo ona fa mautur fo i le atu mai tu peatina ele tu. Tela wa yai tato tu malo tele fai atu. Te musu fo e tu e fai se stala langa lesa i uto wa ao fa soa. O la fa soa sa pule ya uto po apolo keti mati na e fa mumu. Aiai se mesa tau lei vi ia le tua. Aiai foi ni mena fai le uma ono sa. Aiai foi ni mele faia ele uma le faia so le li e tai au ni. Kai mo ti fiata tu malo. O le poloketi le nei. O le fa moe moe o le poloketi o le nga tu pulanga le nei. It's the project of the century. A wafo i umato telitonu o le awala lea e manui ai tangata uma. Ma le awala fo i lea e ati na e ai tangata uma. Mai le tangata tau aloa e tau le tangata sili o na whatau wa o le tumalo. E le umato wawai nei. Lima sutasi tumalo ato Samoa. Lima sutasi fono wawai. Tato ula lesi fono wawai. O tato savalinga o le whatua amata. Tele mea wa oina. Tele mea te taunu te whaare leia. Tele a ia inga te taunu te whatulanga. Tele mata upu taunu te taranoa. O aia taranoa ina. Mai maunga no meltasi o loutou paia ma loutou mamalu. E le mawhai e le malon toi ati na e le atunu na o ia. Le mwhai. Swinga fau leu tato i el teimi nei. A le tutu fatasi le tunu le kalesia. E le tau fa moe moe ngo se malo mo le numana. Le mwhai. Aisea, tato sau ai ni tau sana uma. Malo mea uma. A feo i el pule mamalu ali i fai pule. O feo i le kalesia. Teimi nau tato vai atu fasanga le malo i le kalesia. O fasanga foi le malo e ngai fai upo ana il pule mamalu ali in fai pule o fa moe o fai nga malo fa tu ile tua Samoa ua tasi o ina e mai le afu atoa e to ta penai le lumana i o Samoa nei mataiao le wa uma na talu sanga tu tato fai nga malo ia mal mamalu al tato tu malo failo to tute o la to tute so le pule tala noa o lo yeno fo fa fenga yeno fo al pul mamalu ali fai pule yeno fo tina no fo la tu la to mala to e mala malama il fa so ino tupe aisa e lente mai tupe il tasi miliona tala e ta una fa so le lei wa tupe ai lea fato afa mamulu se meta o se tamau ainga mo le tunu tatu pumo mo me le tatu tu malo na ma wasa usapel na ma wasa ufaila na ma wasa ufaila au sa fanga vao sa iafi mo vao anaya tau fi fisili pe alma fu amal benan le ai elo na ma fu anga telea o mana mato mata tu tato tu mano o tato tu mano e valu a fe fitu selau maleo fitu selau to wono le tawa fai malona winga ele tai lava to miliona le na mai to tele le fa ingoli tu malo e lava
ina whaapea na o le tasi, whangarii, laulii, le tongo, vai lele, vai te leuta. Ai to tele le paia man mamalu o lo lala mpapa awai. Mafu angana o le taeao le nei, tātou talanoa. Ma whauwhaunga o le tātou vai na whauwhai o le asi il tau tupe, wa nau tau whai mei reitofu e le lapa. Lea ua awha e tasi le whina ngalo o le tātou wa inga mo le nei teimi. O le asi il tau miliona, i le 2 miliona tā la. E tātou te whepei lava whape nei, tisila o tau. E tātou te leilo po whenga mei le fua o le pāleni, ma le fua o le tufa ato toa. Awa isi tu malola isa vai ina le taitolu, tailuanu, taifanu, tailimanu. Ao lato tawa whai pe afe lua selau, afe lima selau, tolu afe. Ao le tātou i tu malu, valu afe, fitu selau tolu wano. O lono winga i aile tei. E wha solo lava le fua mo o tok. I lela la tātou tara none. Lewa si i le fua i le si miliona. To e whai tonga luenga. Tātou wawa inti utilo. Posi le tātou miliona. Le lava. Le la to e wha pupo le si miliona. To e whai tonga luenga. Le aulia le ola ma le malosi pe auma le tātou ola. O le mea lava le la whai. Tilo ma vava ai po fea ngata i tamirsanga i a opo uma le valu a fe fitu se lau tol su ma le ono tangata lea. Ina ia tofu le ngongo masiana ia lava matatoe le whaasoa i mea uma e taunu whai. Ai mo le teimine nei, lava le onsa. Ka le tatalo lava ia le tatu i tu malo ia whai ma le ami o tonu le whaasoa. Nanga ilme na tupu tu malo uma nei ele la lango le malo. Tu lo lava lo mutu ma le afi. E oi fa le anga le bloketi. Whainga wha vai na matu manatu ai. Tu sa pe manu malo le si tu i le palota. E ta tawana iei le sui o le faste sa whai tonu bloketi. Ai se a. Pauna o tangata e alo lofa e whai sao le mena rain whai bloketi. Teimine i le wha solo le o kika le malo. Teimine i le tunu a toa. Ai se a. E re mwhainta alo i se si tato bloketi le nei. A iei tu o patatua. A iei ni men wha le tonu. La eva no ni for tu la fono. O lona winga. E le te tau na whata fulu. Pe tango whatum tumu lima sesi. Tu lango le atina ena. Tasi lava le manu lauti atoa. Ia manuia tangata umo le tu malo. Po whatoanga, whainga whaiva, la tu manu me uma, tu langa fo iati na enga o pili o a onga whanau. Ia, tainane mai a onga a mata, ia onga tu langa lua, universite, a nga i lunga me pasoro inga luenga se teimi, tu la iatu, le fionga suite telefono, malesa ave minister tupi. O no to sila lo lea, e to nga luenga na fai, i le tolu, whātau sanga te lua, e maofa. Lea e tele nei tala ma upu le whaafere lei solo, ma whamatalanga ono le tau sueni ai palota. E le leilo to whaafonga i mea umai tau tino, tau te iloa ai le talamoni, ma le talasai. O le tusi lea, o le tusi mo moonga nei, na ta pena le whaatutu e le tua sa mo tasi. E tau o le tusi e maua o mai wha maunga o le lima su tasi tu malo. O le la ua iei uma wha maunga na mana o mia mo tatu tu malo. O i, e iloa i le whainga malo, o ame i e tu tonu o tatu tu malo. Leo whaingo tangata ta maitia onga, nu usu yo nu, lotu, whaafita au le vai ma le tise, mea umalava, leo e tonu i. Tato i tu malo, baru a fe fitu se lau, te ol suruono tangata au wha. Se furu lotu, lima su yo nu, lima onga, afe lua se lau ono sulua a inga. Wha sui te mai ta.
E whaafe wha se lau tolu suruono ali, whaafe tolu se lau tamaita. Tangata iei manaunga whaapitoa, se lau fitu se wha. O le tupulanga te lavou ma le sifuru walu, tausanga tolu su lima tausanga, lua afe tolu se lau tolu walu. O ila tau o lo maua le vai mama, wana o le fitu se lau ma le lima. A lea e walu afe fitu se lau tolu ono le tato i tumata. O ila tau o lo wausia le ono su lima tausanga, fa se lau fa su fa. O tamaiti mai le tausanga tasi se iabia su fitu tausanga, tolu afe fitu se lau fa ono. A inga maua le tise afe ku se lau fa lima. Ma fa maunga umma o lena mana uia. E atina e el tato i tumano. O fa manianga il tato proketi miliona. 2 miliona il tausanga. 5 tausanga o no fo inga. O no winga tato i tumalo se 4 miliona to tu peitono 5 tausanga. Se 4 miliona la tause eleni i totono 5 tausanga. Ana le pa fita uli nel mele na tupu manue ato alto 5 miliona pita ia le o toeta penal vanga fa o fa yaoni to tupu men tupu to afo fo la mea mamato va ai mena leina to tupu le men tupu i le to e fia mantua mai le tau to tupu o la tau nei ia i mana unga fa pitoa se lau fitu sufa o ave ia fa mo mo al pa inga fo Ciao a tutti tonu, tam fai lua felus tasi, se lauta la to pensione in fai. Temi nei u fu el tato van fa fai. La si ilunga il tolu se lauta la. Il masin. Olona winga. E lau fitu su fa tere il tolu se lauta la. E limas furu lua afi, lua se lauta la. Le tupe maua i la tau nei e to tonu al tato i tu mano i le masina e tasi. 5 se furu lua afe lua se lau le tupe e ta 8 i tonu al tato i tu mano i tonu al masina e tasi. A fa tele la i le tau sanga atoa e ono se lau lua se furu ono afe fa se lau tala i le tau sanga atoa. E a fa pe tolu se lau tala le masina Atu fa ngai la ile 5 tausanga, 3 miliona se lau to sulua. Ita ngata nei ena ole se lau fitu sufa olo o maua ila to i mana onga tu mau. Mai tau mai, tatu i tu malo, tolu se lau leo fa vasenga mo la tau ne i mana onga tu mau, a fianga tu mau. 3 miliona. Se lau tol sulu afi tono 5 tausanga le la tato fufua tau tio iei tato pensione mo e matua o atu la ingol fatu tua i le tua sa ma watasi ton na se lau 5 sfu i le masina no atu losi i 5 suta la il mafuanga se io i to tonu se i va ili po atu langa i talo tupe le tinu Taimini nei, o leo ta pena le tatou ainga au lia no fo inga fo. O lato uma wau lia le ono su 5 tausanga o la asi il pensione i le tolu se lauta ala le masina. Tolu se lauta ala le masina e tala fa alua i le masina. Tala fa tailua vai aso tala. O inga maua lau se lau 5 sfulu tailua vai aso. I la wono 5 tausanga le nao. Ulia lolo fitu sfurta usanga. Ona e sawi lole tala lau 5 se lau tala. 5 se lau tala. Aeta ilua bayaso. Natala. Pa fonga le tato i tu malo. Fa fen tato ma fain mea.
Whawhewhea o na mawhailanga le fesili na le tu I mai. Whawhea na whaifa tupenga o mene. Se umansa no atu leo. Mamuri pola na rosa me whatupe mai tato mea. Ona le ngā luenga le sauto whai le tato miliona tala. Whātai te inga la. Whāselau, whāsu whā tangata ua ulia le ono su ma 5 tausanga. E le iloa I whainu mena o le fitu su tausanga. Nono inga e iei lato e maua le 5 selau I lato e maua le ono se le tolu selau. A o mana o e mai per whainu mena le titi I whaatele le tolu selau. A whaatele le whāselau whāsu whā I le tolu selau tā la le masina. E maua wairi selau tolu su tolu wafe ua selau le masina le tatu I tumalo. Mo I lato ua ulia le ono su 5 tausanga. Tasir tausanga, tasir miliona 5 selau I vasfuru wafi. I le tausanga, I le pensione ala au matua. Neno vai atu la tatir fitu su tausanga, e tato mai o le la fa ono 5 uma. Le la fa tata I tolu selau, e tatir 5 selau il ponesi mena pe opa. Tasir tausanga, tasir miliona 5 selau I vasfuru wafi. Tu pena e palasi tono le tato I tu malo e va ai o tato tama matina matua. A umala le 5 tausanga le nofo inga le tato tam fai nei a pauma. 7 miliona iva selau iva suluafi. Le tupe lava mo fa manianga atama matina matua. Matupe o fa manianga o tangate alo yai afianga tuma. Nei tu malo pele. O mea I e tolu no umana o e abatu pe I oto silfia. Nei oto malmalama. Leanga leo wa iatu wa sau le whaupunga le whai mai a oto. Tu pe tu sa o atua I oto 5. Na whaalata I leo le tō wha. E siri le abatu sa o le tupe I oto 5. E wana I whaieni ati na e mele whaatavel vale atu. A tu fatasi le se 10 miliona le mau el tato I tu malo me le koloketi miliona. Tu fatasi ma le tasi ma le 3 miliona se l'autor sulua afi. O tangata manaonga o tu mau. Ma le 7 miliona iva se la viva sulua mo I la tau e pensioni. E lua se furutasi miliona se l'autor sufa mo tato I tu malo. Mai maunga no me le tasi. O le atoanga le nao le wha moe le wha tutua I le tua sa mautasi. Mātou te lei o mai e wha lata, lau tautua wha stupe. O wha manuianga ua te tauna maua aisea, o I lātou e siri na mana o mia o I lātou lo iei mana o ngā tu mau. O I lātou e siri na te tauna tau I le teimi nei o le au sina, wa leva na tautua le tu malo. A leo whaadeli meini. Na no mai ato ful tangata malta I 5 selau. Na ole aia. Manava umanei, umatayao. Alfa moe le abatu. Se 10 miliona moati na eri tu malo. O lale va inga tok te fina ngalo e o iai le vale vai maunga tasi. Pea 5 tausanga I le tau luas tasi miliona le. Lala tau sisila. Tatou tala noa I mea langa lewa matana. Sau wal tau whase mal tau whao. Lenga. E uru ngau fia I o tau fina ngalo. Ai ngalo ai. E leo se tufa ngā ia. O le tufa ngā upenga le mātou teo mai e. O le alofa moni le nā. I le tu malo. I mea tau te ngā luai. O isi mea whapopo. E la sa no atu iai tuite te fono. E a malefionga I le sa ave minister tupe. O ati na e lau tele le tunu. Le tau awala lea. Alo atu e tau I, tau tali nganu pe amana o mia. O le tise ma le vai, o mea nan malo e fai. Au tatou. E le wavatu tau tupe. Lua se furutasi miliona. I le 5 tausanga mo tatou I tu malo.
ona pule ala i o tou ia le mea e tau te anga i ei e whaalelei ai me uma mo le atina enga o le tātou tūmano. Wata i le maseleo mea ni avanoa o la auto sisila i le paia man mamalu o le banga whaafai no mai na ngoleo vai atu a tawha tau pou e tau no tau sisila le au malanga le na matou mai tau lua sufai pule o matou fionga whamfutalai mai e ua pi ia malewa ia male tolu sutasi tu malo ato ai male whaalau inga o lau tau sui whaaleo i re tau whai atu ai usin mai moa mar sisila vai maunga no mertasi ya sisila mai lata fereski visot oi olai fa ya ki fo fo da ko fa ya sa ta mo ta lo sa ta ta chata Fatasi o tō ao tātou whawhirai sui mai tūmua. I tō ngā loa whaleata mo mua tātou whawhirai manu le ua pare tā sala tari tau tō vale. Pāti pati mai mo le sui le tū ngā loa whaleata lua wa au whalele Mary Pafowina Kaeu. Pati mai mo le sua le tumalo fale ata tolu. Paloa Ruiz James Tao. Tato whawhelai le tumalo fale ata wha. Ale Venga Ale. Pati mai. Tumalo sa ngana mo mua sa maina i some tuli makala kona papa pati mai pati mai mo sui le tumalo sa ngana lua pata Ryan Schuster pati mai Fatasi o tō wao tātou whawhirai i sui le tumalo sa ngana tonu sa la Paulo Tualapoto tātou whawhirai si tau wali tumalo sa ngana wha pati mai mo tangalo tele pasi poloa pati mai tātou whawhirai le tumalo ana lofi no mele momoa pati mai mo fesolai a polo tusiupu kuinga mala. Fatasi o tō ao tātou whawhirai a ana lofi numele loa. Hape, rumuenga sofara, pati mai. Fatasi o tō ao i leisi poisui o ana lofi numele loa. Ai ono, aleki e ke roma, pati mai. Pati mai mo sui o ana lofi no me le tonu. Patasi o tō ao, tangasi ata tanuvasa, valelio tanuvasa peto. Pati mai mo sui o ana lofi no me le pa, pawhenai, papamasanga, leone, mati, masame, pati mai. Tātou whawhenai le tūmalo ai e le tai. Awa paau, muripola, alo tafua, muripola. Pati mai mo le sui le tūmalo whare la tai masama tau. Tātou whawhenai, te lei ai, Kristen, Ausange. Tātou whawhenai le sui o le whanga, ma whale ase la. Pati mai mo masina lupe le atua vau na kesi. Masina lupe kisi. Pati mai mo le sura tupo sa fata numua. Anapu, sebetei, kuimono.
patasi o tō ao tātou whawheroa i le tūmalo sa whatelua. Tupai, Saimasi, John Mathis. Pati mai mo sui tau wā le tūmalo si umu. Tu anasi leota pati mai. Pati mai mo le sui o whale alini mo mua. Ko lupe mau i au tele o on sembo. Pati mai. Patasi o tō ao tātou whawheroa. Sui le tūmalo whale alini mua. Kui mono, ayava, kito, asako, pati mai. Kupatasi o tō ao tātou whawheroa i le tūmalolo to whanga. Kia ola Yosua Lole. Pati mai mo leisi sui o loto whanga. Kui moko ao kalilangi Pef Onisemo. Pati mai. Sui le tūmalo le pā, tupua Ioane tupua, pati mai. Upatasi o tō ao, tātou whawheroa i le tūmalo a le pata i tūpai lunga. Tau fua, tau wā Edmund, tau fua. Tātou whawheroa i le sui a le pata i tūpai lalo. Wautongo Rodney Chang Tamasese. Pati mai whawheroa i le sui o le tūmalo ma a ponti. Kui maono, tui, baitolo, o whaia. Kupatasi o tō ao tātou whawheroa i tūmalo ano mua. Moe whawo Julius a kui tapunai. Pati mai, mo sui o le tūmalo ano malua. Ko mata Nora Leota, pati mai. Whawheroa i koi leisi sui o ana malua, pati mai mo le iku, Ioane Lamos Telefio. Tupatasi o tō ao, whawheroa i le tūmalo wa mui momoa. Paona, te hakarui, kararelei, paunga. Pati mai, mo le sui o le tūmalo vai maungalua, tamale tā, Taimeng, Jensen. Tātou whawheroa i le sui o le tūmalo vai maungatonu, Nono Laulu William Mawia, pati mai. Ia ma le sui whai o le motutele nei tūmua, le tūmalo vai mauna numera wha tātou whawheroa. Tono, kua moli amitua nai misi, pati mai. Ia o sui umana o le tātou motutele nei tūmua, o wale whainga whipilinga Samoa, mua afe mua Skolmalima. Mai whawheroa i tau wā mo le tūmalo, nāngai whangaunga numero tonu. Waudia ngāmi toa, o la te vāo, le rotea, o la te wāwhosi. Tui tau wā mo le tūmalo, pasal le anu numero tonu. Iongan pong kutalai, o whāriki, liko o le pola, ka eu maspau. Tui tau wā mo le tūmalo, palau lua, Yonga leota laki Lamos Telefio. Suita wā mo le tūmalo palau ni monoa, tātou wā
sa ale Molioo. Tātou whawhengai sui tau vai mo li tū malo pasare anga no mera mua. Se o manu sa no I malo nuku whai matasua. Sui tau vai mo li tū malo lava pasare anga no mera mua. Ya tinanga matawhai na wina I inga. Pati mai mo sui tau vai tū malo pasare anga no mera mua. Angele se pati pioi. Pati mai sui tau vai mo li tū malo pasare anga no mera wha. Tea to ala teato. Pati mai mo sui tau vai li tū malo pasare anga no mera 5. Hui I inga sione I inga. Pati mai mo sui tau vai li tū malo ngana I maunga no mera mua. Wao salu alufo. Tātou whawhenai li tū malo ngana I maunga no mera lua. Se wa muli, te tuunga kasi toma. Pati mai sui tau wā mo li tū malo ngana I whangonga numera tasi. Na kea laulau a kolasa Solomona Paulo. Tātou whawhenai I tū malo ngana I whangonga numera lua. O isala umi lilo tuku Ioane tuku. Sui tau wā mo li tū malo vai singano numera momua. Pati mai, ami konai malolo topi Roma. Patasi o tau ao, pawhenai sui tau wāli tū malo vai singano no mele loa. Tana loa leilua tupo apa. Pawhenai sui tau wālava o le tū malo vai singano loa. Soa le sa whawai loli Timoteo. Pati mai mo sui tau wā I tū malo whane alupo. Tui masebe koto se mantaka piu. Sui o le tū malo whane alupo lava. Se upata e te wati subtolu. Pati mai. Pati mai mo le tū malo ala tau e sipo. Kai tu abe se yuli na paitele waloanga taititi ona. Pati mai mo le tu malo sa lenga mumua. Ila fono David Hunter. Pati mai mo sui tau wau le tu malo sa lenga lua. Leilua sangato karene tofene. Pati mai. I tū malo palauri lua, paola tane, piu, iona, pao. Palauri lua lava, tātou papirai, piu, paola tane, konvasio, basa, pati mai. Tātou whawhenai le tū malo sa tu paitea. Asiata tuasibi setu. Pati mai whawhenai poi leisi sui o sa tu paitea. Asiata tavui tafu sa levao leoa. Muli mo tu tele sa la fai whawhenai le tū malo palauri tolu. Ai o lupatea misa, toni ai o lupo. Pati mai mo sui umana o le tātou motu tele nei sa la fai. Ia, tai mai sipat patele.
Itu malo pele. Kalau vai manga no melmomua. Pero mato fayat. Olewa atoa po le falo Samoa. Kalau tu sui ya paunga te matamoi wa atoa el tato fenome. Ono no vinga então te iai le faso al malo. O mal taimi o tato ai ni mea pe te fa tali se to mai ni mele la ai. Auto fina ngalo iai. E sa fai pa unga le lau la poto lai pa le. Ya e pe la na mato faiat. O mato tami sanga nei. Tala fa solo pito e ma eu le lofo le tua. Todos folo al luas folo tu malo sala fai. Fa se foro malefitu I nei ile so. Tu malo le wa tato. To afo fa le toe. Lo le tu nu atoa. O le fa mo tato tu malo. O fa sila fa inga va penei. Sila e va ai mai tau. O vai leo nei amatou se atotoa. Ai eise sui tau te sila ile so ele te tau na tau mai e ta. Upsawa. O wa fol fa solonga nei ma te momoe fatasi. A ai fatasi. Militino fatasi, ana pongi fatasi, fai lotu fatasi. E matua e lo le leia I al tangata le te lo felo. Ma e fa penale filinga o fa moe. Ya, lau sunga va venga inga pe na e fesili mai. Are we ready? Lau sunga te tai ua matou ta pena. Ua matou ta pena. Al fe au momoli na mai mo matou ta misanga atoa mata utia. Upu fala e au lau whainga luenga. E o fofongia upu fa malosi. Aisea, e pale eile ngol vaeng whai. Fatuatua I le atua sa mo utasi. Tato I tu malo e leo to e se si taimi o taimi ne tatou. Taimi nei tatou te o fai uma mele lei mo le atunu. Le foi pisa le si vaenga fa pewa. Mato no foma a mai le atua I tonu e fa ngai por kiki. A wai le ngo sirin tauna mai. O fa vaenga al malo fa vai le atua sa moa. O mena tau te toi fefe I whaini me whale tonu. Pea au mai le tua tai matali I me uma. A tato woa ai elisa o tongo o whai me pio. A tato wolo e momoli le au I le tua. En tato te tonu ro lea. E le eise si utu vai tofo I le tua pe a whai unga. E lana. Ia, leo tau sisi le mai. Nai hoi tau te vai. Ya e fatu la ngatu la feng le va lufu tasi e mai yo feo ye la kiri ro foi se malo ngona le nganga luto maulalo le o to ya to le va o le mato mau le la tau ave e fofola ya Samoa ma le taimi le fainga palota fai le fa maoni nau ile lofa sa va vali ile luma ile tua ma le loto maulalo Pili fa mauna. O se matou savalinga ile lima sutasi tu malo Samoa. O le matou te o mana e matou te tolua. O le maftanga tina. Maftanga tina o le fatu tu ile tu Samoa tasi. O le ngaluenga fo ifa fai pule. Ele mafai ile fai pule na uia ngaluenga. E tauna yeilo na soa tauro na fartua polo na tausi. Tu yo na talane faile upu faile fa fautuanga ma me uma ona manuia lola ia oli tu malo paunga se suma ilu mai felo fatua para lo fatua ti do mai suma ilu mai tato tu malo Tato I tu malo ule lima o lau pele. O le tamana ma le tina
o upu whai o malo mo le tatu i tu malo le mana. Le tau whai atu. E tau tala ngā luenga ma le tupuanga o le tangata ma luna whasino manga ma luna ainga. Mai le iai se masa salo le whatu tua i le tua sa mo utasi. Ina ua sa vavali atu paunga ma luna whatua. I le tu e tau whaafolu ina fo i le nei alo le tau tu malo. Lava ma tutoe la na tau tua ma me uma sa whai ma luna o tawina. Ale me siri. I le tau ma whaava, le tau ma whatapaa. Ia, o leo tau sisi le maisi o le whatua, o lau tua lalo, tato i tu malo, aua ni tu e whalawe lawe se si sui whaoriori temi nei. O no sai uma tau mana onga, o tau lor temi nei, o mama aingi for kura fongo. O se sene, o se tupe, e avel temi nei, ia o tu ua ia al whato sina. O le ala leo mato mai mai paunga malon whatua. O wafo e mama ai mea uma i lumor sifanga, ale tunu. Ui o lea, ia lea o mātou pola atu. Ia paunga mal whatua i ua teritonu lua wala wina. A lea o mai tātou ainga mamuli mai oe ina i awane e whale tomu. Tulai mai lunga lea maftanga tina. Tulai mai lunga le tātou maftanga tina. Tina uma o to umane o mātou whatua matausi. Ia talo. Awa ko kalkala ya saro puru le tu mai o kalkala ngam sa o ye. Ia o la tau nei na tau te silfia, na tau te silfia nga luenga e lese nga luenga whaingo fie. E tua iai le bebesi matula nga uma yuku whai o malo me uma. Aftai for nei aso leo tatou fatasi. Tama whanau fo e tatu i tu malo, le sa fio mele fio ngai tufunga. Tufunga se tu la ifo. E ui ai te le isau tatu i tu malo, a sa e whare le furu a wale pa ia, a inga msala whai. Nā o tō si fia fo i le whaingo fia fo i ona whaiva. Ia, whaftai fo tatu mafuta, le fio ngai whamatu, whaftai lo tali whaaloalo le tatu ainga. O fai valo filima walta u tuaino nga luenga le tua e tunu mau whaaftai. Mali e pulele ta wa mato mawa ele tato ma tu malo wa fali ma mai pepa la va nga le lo i e usu lo ma li pule le ta mai wa tau po isal vai o mal malo si le fu yo anu ama ya le ala val ta penanga nga solo mai le la fa solo tato forsanga tu fatasi to wow tato fa filoi yo mai am pola no rosa mo yo ale wal fa o winner tato no tato. Manatu o lea ua mai a pai ul whanua al tātou tai au li ngalua. Pe o na sauno ai foi le fonga le aso. Leo o tātou wainga sila whai ai. Ini niva ma puni ala wa nei. Pe a on sauno ala fionga al taita. O le whāsu fitu ai leo i tū mālo. Nau o iai tātou vāenga whaupu whai o le whātua tua i le atua sā mō watas. Sā mātou ba ai ai le loto malie, le pati, o le ata, o le siva. Wala vāanga ia, e mo moli mai ai le whaamalo si au i le vaenga o le whātua tua
i le atua sa mo batas. Sau noal tai o sau ninga nei aso. O le nuu fai malanga. A o le nuu e fai malanga a iai wha moe moe. Whaftai lau sunga ti a kono. I oe, e iai le wha moe moe o le whai ngā malanga le nei. Ia tau nuu ai ka le bario. Ia tau nuu laba le tau nuunga. Na o iai le ali wha o lau Yesu. Leo o tau si silam tau whaafonga mai. O tau le aise leo le matou. Taita. Ia o le osi ngā tau langa le nā le vaeng whaapufai. Peia on tātou wa aia. Na o laba le tātou wali i whaola i Kalevario. Wale aise ngangana. Wale aise leo. Ia wa tafe mai le toto. E o ale vai o lontino wa alu ese. Ma le whai ngā tau langa le nā le vaenga whaapufai o le whaatuatua i le atua sa mo otas. Ina ia sufi le finangalo le tātou watunu. A wale whaalanga maia. Ai mai se i fo le whai ngā filfilinga le atunu o lo loma nei. Tātou tu malo vai maunga mua mua. E le ngalo e na sa le ngasu o le tai au le paia o le tātou i tu malo. E mana tua pea le au sanga o tupu matamali. Sa o lātou fua le papa. Ina se i vele vele le tupua i munu o. Ina ia awane i su e whaalumanga o tupulanga. E atangi ai lātou sa le oni matua moe au. O ai o le tātou i tū mālo nā sāre ngā su o le tai au. I le tūto o tasi o le tātou watunu. E whāta māli i o lo i tono o le tātou whābai. O ulu malau tea papali i. Whao asau au sange. O le niu whanene. Matuli au pupu muli anga. Se i au mai se pati pati tele le tātou i tū mālo. O ulu malau tea papali'i, whao asau au sange, o le niu whanene, matuli au pupu mulianga. O tamā le nā, na tāpena ina, le iai tai au le nei. Ina ua matou wo o mai upolu nei. Waluai nei o i tū mālo wa au mai whasili lui ai mātou. Sa mātou i o i anoa maa mua mua nafi. O le whasili lui nā o mai a mātou. La auli el mali atoa mal tau ainga. O whea atou wo i ai. A o lea wo o mai le aso le nei. O lea fo i wa o mai le whasili lui el ti akono. Tātou ainga le whātua tua i le atua sa mo o tasi. Ua tau sauni ea. Se ia mai se tali tātou ainga, ua tau sauni ea. Ia. Pa ia o tātou i tū mālo, ai mai se o tala sā lea. Wala na mātou sauni. A ole i se elo mātou sā fo lawi salafai. Sā mātou wheiloa ai mata i tai uma o e kāle sia. Se yo lātou whaamanuia mai. Se iau mai le lātou upu whaamalosi whaaleanganga. Le alaba i tau te sisila mai ai. Malo losi o le au waa. Ai ai fo le taltonunga. E le o le tau nuunga e tāua. A olu i tau ma whaafi tāuli. E whetai ia i pēa i le fōlaunga. A wā oina e tofo ina ai le whaatuatua o le au waal nei. Ma o whaamalo si au whaaleanganga. I tū malo e whaasful fitu ai tātou i tū malo. Ua mawhato tonga ai le ainga le nei.
Ma ua tāpena fo. Ilu i tau ma whawhita au le savalinga ai maise o le fōlaunga. A tonu e le tau whailo e le se fōlaunga whaingofie. Tele ilu i tau ma whawhita auli a e maunga i foi banu. Ai e se le anga le lei whaasoa o le tua. Ua maea o na saunoa ia le fionga te ta. Inisi o vaenga o le anabatau. Ai so se anabatau a se vaenga whaupu whai. E iaia na anga tau waloa, ma na anga tau sili. E lima taita ina ai le whaatinonga o ngā luenga le vaenga whaupu whai. Tato i tu malo o aia anga tau waloa ma anga tau sili. Ia whaatu mawina le taltonunga e whaavae i le atua Samoa. Ma ia whaatu mawina le soifuanga whakerisiano. Ia whaatu mawina le tū ma le anganu mamalu a Samoa. Ia wha mamaluina le pule a tangata nu uma o Samoa. Ma ia whaalo alongia le tamali anga o tangata nu uma. Ma pui pui a la to wai atatau. Ma wha manino tiute I tangata nu uma o Samoa. O ame ave iai wha mua mua. Pa ia o tato I tu malo. Ia tafi e sea whala au whasaina. O le aisa, marijuana, maisi. Pa ia o tato I tu malo. O le asau sila ia Samoa o lo iai teimile nei. I tupulanga ialo mawhanau I tutono ainga. Ia wale ise maupoponga. Telelu I tau mwhawhita au leo lo whengai ma tupulanga talavou e mai se alo mawhanau. Ia o lo ia o tau le tali. O lo ia I mātou foi le tali. Lua, whamalo sia le tafi e seo sa wanga matanga mai tutono ainga uma o Samoa. Le pa ia o tato I tu malo. E iaile li poti mai le ofisa o su whainga. Tau sanga e lua fesu valu sa au mai iaile li poti. O le au whainga o tupe whaal tau sanga e whaaluina il tafi e sea. O sauwanga matanga I tutono ainga e mai so sauwanga. E whaatusa e tusa lea I le iwa su valu miliona. I le se lau tolu sfulua miliona tala I le tau sanga. Pa ia le tato I tu malo o se tupe mai mau. A o le lui I le tato I tu malo. E whaape fea o na tato li liwina se lau tolu sfulua miliona lea. Ma se tupe au ngā. E whaatino ai e tato wati nai. Ai o le tali o le tafi a sea o sa wanga I tono a inga. O loo ia te o le tali. O loo ia I mātou fo le tali. O loo le tala lea le tali. O loo I pūlenga li imwhai pūle le tali. O le tātou matafa I oi whai whaatasi. O na tātou le toi whai ale o se lau tolu sfulua miliona lea. E mawhai ei o na alu ia tātou tā penanga māti na e uma. Ia whamalo sia le malu o le atunu. Ma le au nanga le matanga luenga o leo leo. Ma matanga luenga o loo iai, matafa ioi o le pui puinga malu o le atunu. Ia wha amalo sia ma whatu mawina le sootanga, matangata anu uma o Samoa. O loo alala I atunu I fafu. Te lele sao o alo ma whanau, matama whanau o loo alala mpapa au I atunu I fafu. I le tamau ainga o le tatou watunu. A wha tu au whai a lato sa ili ngā malo tu sa lea le fitu se lau le valu se lau miliona le tau sanga se au mai se pati pati ia wa loa ona o tau sila fia e le whaingo fia le o langa I fafu wa ui e vai aso atoa e New Zealand po isi atunu o koe fia sau I Samoa le malulu na u whapea I folea talo whai. E usu I le bawe au I le tae au. E lua I le tolu ngā luenga.
A o le balbala au atu tātou. Au mai le tupe, whai el taulanga le me. Au mai le tupe, whai el maliu. Au mai le tupe, whai el saufa. Au mai le tupe, whai el whapoiponga. Mai si mau lava ia whaala belapi. O isi taimia tō mumai, whai mai se wa oki whaafia ngaka o lea lava koke la foa mai. Ia, pa ia o tātou i tū mālo, e le pō ai le vaai el tātou, vaenga whaupu whai e whata ua le lātou sa ilinga mālo. Lea lava e tino mai ai le tele o moe mitinga, i te tono a inga. O le tātou ana matau o lo nāno whale, mai lava le to ala whanau il tū ngamau. Mai le ai lava se isi e ngalo. O whamanianga nei, wa tā pena i ai tātou vaenga whaupu whai pe asau i maau le tūri ngā sia. A mata mai lava le tina wa fuafua lana maitanga. E le te tōngia le vaenga le fō mai, o le au nanga le whale mai. Ia, matala fua na tala vai pe a mana o mia. A whamanuia ina le tina lea wa alofangia le atua, wa tu ina ma se tangata fau. Ia, ona whamanuia ina lea o le pepe fau lea, i le lua se lau tala, pe a mauala na pepa whanau, malana pepa papitema. Masina mua le pepe lea, ua mauala se lau tala i le masina. Se ia o lava i le tolu tausanga. O lona winga, afe lua se lau tala i le tausanga mua. Afe lua se lau tala tausanga lona lua. Afe lua se lau tala tausanga lona tolu. Atu fatas. Tolu afe ono se lau tala. Whaupopo male lua se lau tala ina o mawala na pepa whanau. Tolu afe balu se lau tala. Le whamanuianga ua maua le pepe lea. O le fesiri tato i tū malo. Na maua mua nei whamanianga. Io e pele ai? Ia pālota i le fast. Ia, ua matua ta mai titi lea wa tolu on tausanga. Ua whaasolo atu i lea onga whataita. Ia, po lea onga amata. Ia, ua tā pena fo i le tātou vaenga whaiman tātou ainga. E te tongi le mālo whai a onga o a onga amata. Au mai tātou pati. Tau sami lava i lesi a au e pati mai lesi lima. Tā pena mea tau sami mo a onga amata. Ia mawhatino i le mālo e ala i whono whawai tau mawhata tau mai a onga amata. A tau mawha tau mawha paleni. O leo vai atu nei toto mawalunga ma le maisuka. Ke vai a koe koa ke lea o kou le maisuka. Ma toto mawalunga le nofo mai. Ia, ai onga o le maangai o kau mawhakanga ka kou Samoa nei. Se atu tama lea i lea onga tūlanga lua. Ia, wa whamanuia ina. Ia, i lea onga fua. O lea tutongi no na pili. Ia, ai mai se fo. O lea whaatino me tau sami, o lea mai tau atu i whamaumonga tātou i tū mālo. E lima o ngai tono tātou i tū mālo, lona winga. Ia e tele lava se whamanianga o lea maua e alo mwhanau. Se atu tama lea tau whamamama tātou pisa. Ia wau tama lea le universite, ia o le tātou whanwhawai lava i al tātou miliona tāla. O lea lava tele na tutongi e whanwhawai tātou pile o universite. Ia ua whaasolo i nā whainga luenga tama lea. Mo le silafia, ua sitia o le tongi mawalalo. Mai le tolu tāla fitu lima lo iai taimile nei. I le ono tāla pe asao i maau le whainga malo. O le ale ai foi. Ni la fonga tangata whainga luenga.
tai. Taimi le nei o lo sfuli mafe e le ini la fonga. A saoi maau le whainga malo, ia o le asitia lua sfulu afe, e le tongia ni la fonga. Ma o le atele i foi tupe fasili. Au mai stato patipati. Ia, o le wa uma ona sauno atu le pionga taita il pensione. Ia atono le wa tau silfiaina, e maua whamanianga tato pensione, e peo na sitia mai ai, i le lua se lau tol se lau, a au si al fitus fultau sanga, ua maua 5 se lau tala. O e olo iaia fianga tu maua le soifua. Ia, e le tongia le vainga le falma, ma le au nanga le foma. Ia, e tala fua fo e tala vai pe a manau mia. Ia, ma tia fua le va. O tangata, o le poi wasi il whamanianga, mantua fo ia lua olua tasi na wo mai whainga malo. O se whamanianga fo lea na mana ia ai, ia fianga tu maua soifua. Lea sa whamania i nai se lauta la le masina. Ia asau maau le ainga lea, ia o le asitia i le tolu se lauta la i le masina. Ai tala whaalua i le lua vaiasu. Ia, manatu o le ano fale le nā ale tatou anawa tau e le eise isi e ngalo. O whaamanuia ina lava le tina e a fuafualo na mai, o alo ma whanau a onga a mata o le universite, o atu i le tūlanga whainga luenga. Whaasol solo atu ina wa matua soifua, e whaatalitali lopo le a po a whewa la a waile atua i ate oe. Ia, pai au tato i tū malo, tō tele maua whaamanianga le nei, pe a le tūla i mai i a tato sui lea, o pāunga, te o matavui, tala le lei pāunga. Ia, pāunga o mamana, le tala lea, ia whaftai mo le upu whamalo si au whaleanganga, ia ua mawhato tonga ai le matou ainga nei, le pai al tato i tū malo i on tūlanga whalupe, ia maua soifua lau lei, ia soifua ma ia manuia. Ese toi mai se pati tele. Ia ele fiona ia mulpola ale mulio o le sa vea o minsta tupe a me se minsta tina tu mai tai. Ia ina no fo inga o fa mamu ia tunei. E tu o te tu le to a maniti tino I pisanga. Ai sa il maluta we o tato I tu malo leolo o e papa au I le malu nei. So sunga I whawhenga inga taulangi. E ata pa au ma inga le nofo a whale polu. Whale tua ma tau si sa au ma tamai tai. Ma le malosi o le tato I tu malo wai maunga I sai. Tulou na lava. E il tali tonunga wa vela le fala. La na iloa I se nau ta inga. A wale tato na vatau. Lau whionga ele te a kono. E tu sai o le fesili le nei aso. I leo soifua foi natu. Oi. E ele sau noanga le whionga le. Mai tai pāle mea na whai le luatas. Luo luatas. Toi titi a tato tuai. Oi. Sa matou le tau whamatala. Leo manino ia Samoa. Le nganga o le soifua foi na. Aisa toi titi a tato tuai. Le lea e momoli atu le nganga whaafitai. Whiau tau moli o le nei aso. E le titi le tāu o lau tōnga luenga mai. Le tātou anawa tau. O lona sini mua le nā. Toi whātu mauina a tātou tū maanga whakerisiano.
Tu maualunga le finangalo le tua ia Samoa. Ia mamalu le tua ia Samoa. Se siupu. Ia special le tua ia Samoa. Se mai se pati. E o le nau tainga le nau tatou vaenga whai. Ia tu mati le finangalo le tua ia Samoa ma ia pa ia le tua mo Samoa. Le o tatou vai le vi o tatou fua o sui. Oi, wave ese le tatou whakewisiano. Ai se au iei nisi lotu o tau o mai. Le nganga le nau tatou vaenga whai I lona sini au tu mua. Toi whatu mau a tatou tu manga whakewisiano. Lona lua. Tatou tu manga no. Tatou tu manga no. Ai se a. E mau le toli tununga le whiunga le teitaima le tatou wainga. A tu mau le tatou wanga no. Tu mau le tatou whaalfani. Tu mau le tatou whitau sia. Ai sili ai ura tu mau le tatou tautua ngā ruenga le tua. Le nganga le e whatu mawina. Le tatou tu manga. E le toi to fia e se si sa mo tu lou lo mutu mana. Yo, se me se pati. Le nau ta inga o tatou wainga. Ia, tu mau te pāu mainga. Ainga malatu tama ya tama mainga. Whawhalu polunga. A wāru tatou atunu. Ile au te lenga wa mai ona tala le whiunga I. Ia mo pulpola le. Tatou benefiti. So swani. Ile tatou paketi lo pose lilo. Wa miliona, wa piliona le tatou paketi. Le tau sanga. Ile na paketi miliona. Lua se lau miliona. Whaanganga e so swani e. I o tatou tangata. Se lau miliona e alu I tatou tu malo. E atia e tatou tu malo. Se lau miliona e alu e whai e tatou pensioni. So swani whalmai. So swani a onga. Mai se so swani a. Tatou tangata ole nganga. Ia soi fua manuia. Tatou tangata. Se mai se pati. Oi. Rona winga e tausanga uma. Lua se lau miliona. Whaanganga. Ia mo le tatou tangata. O le nganga maulunga. I tohe atia e tatou atunu. Tohe atia e tatou. Sa mao ainga e tatou tangata. Sa tatou soi fua le popo ma le koko. E le ngalo le. Fale fasimori turo. Le sa I tatou tu malo. A tatou titilo nei lungo fata. Le nei vaitau. Wa lanu ese I fasimori ese. No, aisa. Fatu tuana il malo. I le popo. Sa ola I tatou tangata. Aftai le nei aso leo mato maiwa. Yo, tatou fatau mai le sukalati mai Hawaii. Yo tatou tu malo. Te mate pati aftai tele lo to fa lolo. Yo, o le fa alo. Al fa manatu. Fainga malo ile atina. Tatou tu no mor silfia. E fa species le lei mo sukalati. Fa tasi lua tolu fa tele ile maua tele aule a ole tolu pito ilunga e maua I Samoa peitai o lo ave pei fafo a tatou koko e fai sukalaki sa mele fai tonu nei ma lua lo tatou tu malo 5 miliona whaanganga mo pisinisi pei ona e whaatoanga ina ia ma fai tatou commercial fa 5 miliona 5 miliona so swani business fai e tulanga nei o loa ngausi e la I fafo mo le sila fia ivas full pasene o tatou o lo au mai fafo lona winga na le se full pasene ale tau la o tatou I fafo o la titi fo le tatou wi asa fe lolo ai aisa wa ave ese volva ia le company va fangota saita le nganga na le tatou fenga malo to ngalu duel tatou fe so swani le malo e una ia tina taitasi tangata nu o Samoa a walo na tomau ainga se mas pati oi 5 miliona le posedilo sa so swani malosia ya le tatou faltupe o tina ya tina e lo tatou 5 miliona fa nganga to tia el tatou faltupe tina e fe so swani ai ile tatou le atina ino le tatou atunu ile 5 tau sanga lona winga 5 miliona so swani business me tau fatuang
50 miliona e whasosoani atia e ai o loa a wina atu i whafu. 50 miliona. E awe le whatupe o tinai. E whasosoani ai toi atia e lo tu noloi. Se lau 50 miliona. Whaanganga. O le atina ina o le tātou batunu. Te mai se patipati. Oi. Mai e le o le nganga maualunga. Ina ia whatu mahuina tātou tu mau ainga. Mol silfia. I le fast food tau sanga talua. O te le titelo le fast food, vape fast food le tia pipi. Au titelo le fast food tau sanga. Na o le whaalua pe whaatoro. O no o le tato economic growth. I le fitu tesi ma le 5%. Whaatoro. I le tau sanga lua toro. Lua toro. Na o le tato economic growth. I le iwa tesi ma le 5%. Te mati pati. So ai male tau sanga lua fa tu mau pe i le iwa tesi ma le 8% le tato economic growth te mase pati o lona winga o lo o alu pe i luma le alofa o le atua ia Samoa aisa ina ua fatu sao le tato fa mua o lea fa mua le atua e oi fa mua le atua Tato whalongo ele tala fo ele a sunga ele whawhenga inga ia uta le tūlei ngō le maa. Eo e tato whainga malo tūlei le maa. A ole manuia o loi le whina ngalo le atua. O lana tato whangi nā o na tūlei tato ngā lue whamaoni e tūlei le tato maa. O le atua na te whamanuia ia i tato. Lana leo le toi whaatua i le atua sa ngō watasi. Ia whaamua le atua. Pai ai, tolu se lau miliona whaanganga e tuitapu e tatu valele. Se mai se pati. Oi, e le pose lilo. Tatu mai le Polynesian Airlines. Ia ngau. Whaile joint venture ma le Polyblue. Ngau. Toi whai Samoa Airways. Ngau. Oi, mau te atu tonu. Se lau valos full miliona. Lei talafu. Yo, ai tasi valele ai se lau valos full miliona. Tolu se lau miliona whaanganga whai ele tatu ngā ruenga le. Ma le wha moe. I le whesonso ani mea le atua. Aua ni to e ngau. Se mai se pati. Se lau miliona whaanganga e atia e tatu i whaltani malo ma tina e turisi. Leisi le antina e o tupe fau e so swani ai tatou turisi. Ai sili e iona tau, tatou whatoanga. Turisi e so swani ina ia whaauau tatou watina. E mai sea, ino whanga e tūtau langa, uti o tatou ele. Me lea, se lau miliona, whaanganga e so swani, e atina o whaltani malo, se mai sea atina e o tau turisi. Ia, tatou o mai tatou infrastructure, tōna pēnā, 50 miliona, whaanganga sosoni le PC. Ia pēa ona tūlau e le whionga hele. Telo tatou tū mahaloe, e le iei le vai mama, ia o te tonu, telo tatou tū mahalolo iei le Independent Water Scheme. E telen pēa whete e nā il suama le tatou Independent Water Scheme. Tā pēnanga whainga mahalo pēra tūloi, ngā lue whatasi. Oi, whatahaua reo au nanga, ai leo le seileni maua. Oi, ia pelo winga lea 50 miliona, so soani sua vai. Whapena fo il tato IPC, 50 miliona, so soani i tato malosi faltis. Ia wa leo au nanga. Whapena fo il tato Renewable Energies, ICT, 50 miliona, so soani, whaanganga, mo tato sota inga ma energy parents le fia mo ma fai ona fai tato ai mai se le auto moli al tato ainga al fatu tu le tu sa motas ona o fa ngat tato sota inga ole tu le fa fta ile tua ya ona o fa ngai tau ya o tato o loa ma le muli nei ale tele no foi lalo vela fala todos 1 miliona whaanganga mo tatou talonga. E le tau mate le tele o sao le tatou i tu malo. Talonga, lakapia, mai se lakapia, lea whio mai le
Suma le sunga whengai ngai apita to le fo. Ia, ma le awa liona. Ioe, kai toa fitu liona. Ia, whaftailo sao. Ioe, whaingta mea ono le porkiki waru toni o. Ioe, mai se, ia, le whionga ia mureanga. Pala li bao le alo tatu i tumalo. Tau ta ua le nemeo la kapi. Pesa mino. Ioe, ia le awa vailele. Ma le tulanga whapena. E le onge. Ta leni le tatu i tumalo. Sibai ka mika. Ai mai se foi le tamafusu ia le fionga ia le pai Alex le pai tatu i tumalo le nganga le tatu whainga malo tolos full miliona fa nganga e tia i talonga pe on silfia le we fa tu tatu tanga luenga talonga to ia ta penanga tu la fono tu la pena fa to la fu tolos full miliona fa nga yoi no ta ingal na tatu i tumalo fionga tai ai sia atina sa mo atia Samoa. E longona ile leo poi foi le loto pe ona ile nei vai tau le to fai ngofi. Ma tu te le tala vale foi de lai tu aisa. E yo tu mai o Samoa. Al ma tu tel de nunga. Fai tanga luenga le. Onga nga luenga te Apollo. O le petit tato file mu. Ma o te talo foi le tato tu malo ya ina tau si per file mu pena lo tenga le nei ainga ya ita tu nga lu fatas mo pel manuio Samoa ya le file mu mal fan manuel tal salia manuel tatu tu malo itu pa au mainga me falo polo ya manuel tatu tu malo so vo manuel fe ngol tai tatu ainga fatu tu ile tu sa mo tas palota mo fast atai Ele fanata vele oa ote. O le pese lea e matua maniti ai o tino I teimi uma e pese lea ai sea o le fale vai maunga le fetafea I solo ai toto tato matua le mau cha iringo le tato tuto tasi awane ngalo tato to e fa foi I le vai le men tafe mai ai o le tato tuto tasi wa nei fa mantunga o tatu tuto tasi wa lo lava o fai tauna le fai tu lai fa manatu el tuto tasi aya aso sola e tolu aso fai tato celebration fai siva fai talonga fai lape fai pesenu fai elonga va ai elonga kulula meuma talonga meuma wal temini wa ver fa mo el te wila lele wala me ke wila fa sar ko ngata Tato to fa fo im tato manatua le aso. Tato mo wel tuto tasi. Anava le ainga nei. To e sila I le malu le tuno. Le to te vai mele tu puntanga luenga leo. O I tonua na lai o le tupu fa la be nei. O le mato fa yatu. E au mai leo mai fafo. Isu el mele. Aya e mumusu o aila le ngusana le e mumusu e ufiufi le tu malo sa ili le amiotonu mo Samoa awa le fana no tenga
Na ala na maulia au whamasinonga. O susuenga no walu whai. O na wasilinga tali seu. 5 tausanga. Whatali po ina mali wal tamalea. Na liliu mai lole o mea iatea. Whai mai. O oe wa eru whari susuenga whawhau ta wa ista mata. Ai whawhea to e lupe lea. Whawhea wa ele na ta ua ientu wa i mali wal tamalea. Tato i tu malo ele o Samoa lea na tato feola mai e ntanga luenga lea. Ele ta ua fual to tele e iai la to tonu o le iei mele tupu. Mai tauna vai mfasao molu manai. Ele fiu ele va o ia lo mutu o te tautala melea. La fa usau ni mai le simolianga wa. O le mea lea o susu ina ia maua saili la mi tonu mo le tunu. Kwa mato mai nei i anoa maa no mela lua. A mai le tala patele lauli. Toi fa fo Yesu o le anga lofa i tonu le mota fono. Io e fa manu lua tu lava. O le taimi na o fofonga feta lai ai. Lua fe lusu tasi i lua fe sulima. No o mai ai le atau Yesu le anga lofa mai tamai te Samonike. O au o la umtafa i tau avena o tatu tinaia i mapfanga lele tamai Samonike. Fawai le ata te lea na tu yo tua a o vea o minister. A o vea o fonga feta lai. Na no walu ese o fama vai ave ese maleta ma tu o atu fo le no fo engel ni tu ave fo le tonu le fionga fo ftelai e alu matu malanga ta milo e fa fo e matu mai tu ave ese fo a fa mai fa pung e ave ese o le choko ka me ave ese fo la ta no le choko ele se si sila malo fa ta si matanga te umma o le fa vai le malo e fa vai le tua a tato tu e foi te tonu e fai le mena na tu e fa foi Yesu la ngalofa e leo ni mapo kalesia a te fa foi lona lua o le fea ngainga le tua ma isala elu lona nu o leo tatu o si fea ngainga ma nu o le tua isala elu alo mai ta wina pea le te te o tatu malo ya isala elu awani o tatu tofo le melea kenese sulua fa yo potolu pe fa yo fa o te fa manuia ia ilato o e fa manuia ia te oi o te fa malaya ia ilato o e fetu ia te oi e manuia no malava o le lolang ia te oi o le no pa ia le tua o mantatu o si fe ngai le se sinu o siriatu ile no o le tua ile lolang nei o mana saini tato fengai mai Israel ala mele fai ile yo mai ko ka peneta ni mena saini fai ya tangata o malola take over international mission sa mo fafo a tato tau no ituton e to fa ma losi le va fa fenga yai o Samoa mai Israel la lo to si la feta to fuari la to si la mai ma te o lava ma fa ngia le tanga vai o Samoa ma le tanga vai o lupo le tua o le tari tonunga o tato manuia na me fai o ia tau alunga uma ia le melen sa no ia te lupe ma muripola ma lautala del faiatu e o atu le aingo le fatu tua i tutonu il fainga malo e tasi te si male 5 piliona le tamao aingo le tunu lua filusu tasi o mai lo fai atina i tonu tonu sanga leo tatu savalia le la savali fatu sanga e o mai le aso nei mai le tasi te si male 5 piliona i le tolu te si male 5 piliona le tamao ainga sitia le tunu tala fa solo pito e le io Samoa mua i le tamao ainga tatu ngata ia tasi te simale lua, tasi te simale 5, sabat van melalo. Aina uma vai tau sanga nei tolu. Tolu piriona te simale 5 miliona. Lau fa ingo le tamau ainga. Lona lua, o tupe fa leo foreign reserve. Tupe nei le fa pe o kai tatu o loa tonu tauna awani pa ula lo tolu tau sanga.
o atu I tonu na le fitu se lau lima sefulu miliona na iai a tatou maua tolu falima ono masina ua lava taimi lenei ua lalata I le 2 piliona tatou foreign reserve mai tau mai mauga tasi 35 piliona tatou tupe o le atinaʻi tasi 35 I le 2 piliona tupe faaleoleo le atunuu o fea mea na sauaia mea sau mai le faatavalega le vaega faaufai totonu na o le 3 tausaga fatausaga ma e oo mai le taimi nei tusa pau faataape le malo lae faatupu laʻia lava le taavili o le tamaoaiga ai talafu e atu I tonu o tasi 32 piliona ai talafu o atu lo I tonu faagaga o le fioga ia molipola le minista tupe le taimina o le otalaki o le sui minista tupe faatulaga lo le selau miliona e togi I talafu tusa po lea le uti o le faasoa le taimina na fai le paketi lea ina ia tuutuu mai lalo ai talafu aua nei fananau mai tupulaga o le lumanaʻi o mai totogi fua mea la te le oloa mai le tasi 92 piliona lai talafu taimi nei ua 7 miliona tatou tumalo o manatu e vatu lau na le faamoemoe leaga o inā le na sauai le tali I le tatou atinaʻe miliona tālā I le 3 miliona le na tou galulue ai a tutuu la le loloto I tumalo uma 5 sutasi e taitolu miliona selau 50 miliona tatou tele io o le 2 selau 50 miliona na tatou talanoa ai o la le vaaiga pe ana tatou o I luga o le 2 selau 50 miliona ia faavasega I foi o tau o lea ua I luma I le fesoasoani mo tatou I tumalo ona o le faamaʻi o le tankifiva po matou le faatali seʻi o mai le soifua malōlōina po agaluega laveaʻi o mai malatou a o mea uma na matou savali e ia Samoa atoa na matou oa ma ave fesoasoani o a fesoasoani ave loa le fesoasoani e fai vave loa o le laveaʻino I tumalo taitoa tasiuma leu matou mai ma spray ma vai laau e tapē le namu o matou mai ma vai laau tutulu ai namu ma matou mai ma taʻi namu e a mata I le laveaʻi mo I latou lavevea a o mea faapea e fitoitonu o le toufona faavae naga oolo I tatou oe tulitamoe le atoaga na ono mai o le fono faavae faatau uma ua leʻi ia tatou pia mai mauga tasi fia household afe 2 selau ono lua aiga uma tofu le aiga ma le spray e 5 selau spray o matou mai matou tofu le aiga ma le tulinamu afe 2 selau mo tupu pusa tulinamu afe 2 selau tainamu tailusu 5 tālā le na matou faatau maia o la le tali o le mea na fai vave lo le laveaʻi ua tatou faatali le soifua malōlōina ma le mālō Samoa atoa le faatuatua I a le u faatū le tou ofisa a mai le tou paketi taimi atu po le faavelave gai o I lo le pule mamalu aliʻi ma faipule aua nei toe faatali se mea lava e tasi me la lea ia apauga ai ai ni mea faalava oe mo lenei taimi a te lopo toe stou tupe o toe stou tupe o le tatou miliona a o a mea toe ia on saʻi le itumālō o te loa ua agase ata o malama e lofa atu foʻi ua leva na faaaugagase le tatou itumālō lenei aso ma fuafuaga uma moli atu le matou faafetaitele e loutou afi o mai ma tala mai ao lenei aso le lava ua laulau sasaʻa o tatou faiva I upu matala matou faalogo foʻi le upu faalegaga fai ma faaoso le matou malaga o lea foʻi ua moli mai lautou faaloalo I le ava faatali faleopolo ea tainane lautou taulaga o lea ua outou talia ma le aloaʻia lo matou ua mai e maise lautou faamanuiaga e ala I lautou taulaga pati faafetaitele lautou faaloalo
La mato wo ma le talitonunga ua iai le whaamanuianga ma le whale vai maunga no me le tasi a wale mato tau mawhai po le whainga whiwhiringa le toi lua vai asu alofa ngia le atua o aini a fua fune lei mo le rumanai ma le talitonunga e tātou te whilo i pēa i le alofa ma le anga le lei o le atua i lana po le whasoi fua tau te toi whilo i ei pēa ma muli atu pāunga o wal fa tau tonga le mauta fono i tia whau o le te talo le nā batu i o tō wao nā tau te le so sofa le tō wha nā tau te le i o maifo i pēno o whae atu whao malo o le sairinga malo mo le tātou tū malo a iei se upo la vale nei aso lau sunga teitai o le sauninga ia ma le nofo ato o warfe au fol fola ia fo i sina i fotu ma ngalo lo leo a tātou talo i le ri i au uru ma tāfo lau lau tō whi au mo mātou nei aso Luia lo loa tupo le tātou i tū malo ta pa au mainga ia tainane whale upolo o tō whinga ia tātou tau ma vai le ma vaenga na le whale puna oa manu o tātou whelo i ai manu o tātou te ai i le lofa ma le anga le leo le tua soifua mai manuia Aunga e sau lo. O mātul mātou pito la au sau lo. Tu whātasi o tō wao, tātou whawhenua. Rau tu maro vai monga momua, talo whalawa. Ia, ele me momua fi whate atu. Wana nafi, na mātou wewa manai tō ina le kalesia i nei. Kumai la tō tala, whai le moto le mo tātou tu maro. Ia rana whai tātou moto. Ia le voi le se tuturai ua whaunga ngase la whasao tō ao. Tuturai la titi, ia. Whasao tātou vai ma tō ao. Tasi lua tolu, fast for life. O whainga ngā, tūhu! Ia. Kaua kura kasi lua koru, fast for life. Ki susuro ngā kou, saungi. Tasi lua tolu, fast for life. Tūhu! Whaftai, ia. Lala mai lalo. Ia o le moto nā tātou tūmalo. Ia na iau to ina mato tartano ia lo fa o to finangalo ia o te tula yatu le nganga tumur fa lo o te solituina yo to paia mo to mamalu a tu foi le sula wa fenga ro paia le tua ia me se foi paia le tu malo va tu le fiolo fionga sa fa pito ia walo me se foi le matua sungal fa lo longa mareng paia ia me se foi o tu samau mai tuala ia me se foi tato nul tonga wa ia tu le popu ia me se foi le usoli mate ali ia suya marto wa mal paia foi a tu samau ia fio foi la fionga la tamba fionga formatu ia me se tu sungal tawa fionga foi a roman vai ia me se foi le paia wale suya pul mangafa ia mal paia sa le poru o paia ia le wa mai nei i neva mapuni alava e wal pa ye fale fioli me se foi mapu mana tayala te nane foi ya sun no fo marta man no fo ya fa pe foi ya fa punga ya oi sale polu o pa ia e se o me miter da tu malo ai walo fat o vela fala o leva no to fa ngase ya la aitia na merece ta fa pulatu fa mole ya me mo lava e to fesili pe se a o walo ine me o parota ma nei me fainga malo na mamao a o nei me o porkiki o leva na mato HRPP fia tau sanga o mato lota mama mato ainga HRPP la temi la vo fuatanga so mai ai ma o te fai se wili sa wai ma fionga ya le niu ava mangalo fa solo mai la vai ya tu sunga tawa ya ne wo mai te minei ele sunga ya sula ya pola fionga foi atula pu levo na matula lango ni chapipi petayane ina o mai alo ngaluenga ve mo presidente ma tosteki ele tu sama les furono tausa ya sa talo lo le tua pola ale sila sanga lo olanga
ina walu malu mo talo fa lima malu o tali mai leli o te alu e ave se anga va ia po se fata va fo ia tia ina e so swani la tuno Samoa a wa nga fa porkiki o fa ftai la fionga le niu sa mai la famia nga tia u sa tano yai ia me se foi la fionga te matovo i sa tano yai ia na mai la to famia o le no o to i tato no i lauri tatu o ndui vailele ya mes foi fangali ma le tongo sala tu talia ma fia ma mai fam danga mo o me na ya wa sau ai tatu por kiki ya wa lava so sau mo bu fire ma lo Samoa ya ala sia nga ba o yetia ya o kede kau lau ngi o nga ba ai te tau lan fai lo lang alfa manuia le tu etia no wola i lauri tatu vai monga mai la velo pepe no tupu ya Paula va terminal ese mata Samoa e termin family te o scorsipi e New Zealand mo leono tausanga e na mau mai o fai longa fa e o foi mai loa o nofo foi lauri e mata tu lo ainga e mese no e male kanesia e mese tatu tu malo o be sa o fai sa mato ngalue mato ainga tu fa computers ilea la lauri la ngai vailele la ngai tongo mfangali ya sa ave mato famna computers ave foi toninga o onga o me onga tamaiti tele la vota usanga matufa me ai le anu male anu ya wa leva mato fainga renga le o le alo fala va ya lo mfana ya mese tatu tu malo vai monga ya ona imena ta fa pulat ina wa o walu me por kiki ya le wa o vai ai ese ta wa ai lunga Facebook na ole faia lava stamo ko ya tu lava la una maleto tele lava me no Facebook e sasa lava stoina sasa foi parti sauelu te se tele el faleanga ma fa mai pepero la auli e ala auli me fa pena ta watu lo tu malo o le o tono la inga fast le o pai ai mo wola tono la inga ele ai ma me fa pe o tu boy o le moli mawola na ya tia o te la vea il vaenga le ta economic development o mea umalo mato tal noi mo le manuia o tangata Samoa ele ai ma se mo mato fale anga ni si pati mani stangata o le manuia o tatu fanau a mese lu mana Samoa ya pan me la fai pe o tu lai mai a manuia fa nga palot tatu no lauri fa aftai la fionga sa fa pito male tatu lau ai mese le fio mai folie fionga te fono mata o fie me lo fai ai ia le la tam fai le wa 2 miliona le fa solo to e fa nga tato polo keki o lo fa nga yongi to no lauli ia mesi se vai nga renga tato wa wala nga lue e tato a moa o Sinai o meta autu maletula o i nga nga lue ke mo le kiki fa ko ka mo o ka ma ia sa la to ngata mo market o i sa ma to wala ai no winga o le sika ka le fa mo manga ia o nga le la to e alo e ka ko wala ngalue ina ia tau no ia tatu ele leia ina ia manuia tatu no mo lumai ia fa aftai mata o fier tatu talingalu ia e si fa sa o tumelia nga le o fa longo fa mai o le HPP na fier talingalu ia le o te mo mau atu lunga nei ele o le HPP ina wa talo sanga le tatu no le fenga sa fa pito me se le fenga le tai fondo ia sa fa tanga mai HPP talingalu ai se tupe ina o tu lai mal fast na to tar sanga foi Elena la totalia ai a mai Marceleni Elena fai ngaio i rotan ngalu Elena umusata nga ya kai ya o mauna nga nga te mo fa longo foi fa mai or vinma ina fai for te mile HPP ya levo fai ati se sere na tala o le vinma o nga wenga la versa nga fa ile fenga sa fa pito ma li ma fai pule o lauri sa la to tar sanga le vinma ya lewo manuia lauri ono lato vilma ingal wenga lava ao lava ali fai pula tato no ya war pole la fa umba tato kalingalu e ina ya inga na mia lato talivai ona apale vai befo ya le la fai tato me na pe fa mo mo tu le mai ya mesia tato wala so ai ni so ai ngalo tar sanga wala papa me fa pena ya le la fa ta nu vai ngana ya pe fa pe tote pa lota mo au lauri tato no fa aftai ya ilo no le tongo ya i tato fanua le to tar sanga mai ai ya meso tato wala ngalue ya a mese fo inisio famunianga lo to momia
e tātou no le tongo e mese fola vai faiva ia tātou 2 miliona le te le tupe le fa so le lei ina ia manui ai vai ngolo tau sanga mai ai ia tātou no le tongo tātou no vai lele ia le uto tau sanga mai tātou talingalo ia o forfola atu o kere ke me fa mai o ke pelo ele ai a manguia lo tu lai mai e tau no meia langa o tunga la uli o ia la vem tai tai o tātou fas la vem pa le mia o tātou malo ia le fa fonga mai la uli o mele mana o lo tu malo vai lele fai tātou talingalu pui tātou ngata i fale wa matana ai atu tanga tātou ngata i fale o isi foi vaenga ia o tātou mai matanga o fiela vale vai lele ele se me fai ai mai maula bileonga ka alo lai ka kia i solo ai fai tātou polo ketil vai la fai ma vai e fei no ai vai lele vai puna ai fai tātou vai ta ele e avatu i tātou tourist e mata ai mata ele ai ia o le si vai nga taua le o kako pisingi si fangwai e tato vai punga la e punga pe te mi uma fai le vai lele bota ia o le si vai nga taua lea ia e tato fanua le yuta i matua mana o mia la mata tato fanua la sunga la aulia mare toa e tato fanua lo lalo malo fa mole atu lai mai tatu fainga malo o fanua lai o fangal malo to fa foi mai fangua vai lele ya tatu no fangali mana ia talingalu ai mana o mia to fa lele talingalu ina isi tielu ina lele puinga o tatu ngata fale e le tatu fa sao o lo ye nga tayo vai lele ya le tatu no manise to ina va sfor fenga ya pa matu ta ua tatu fa sao le mo tatou fai sua me fa pena ia ele ngata fia mata ina ipalangi e fia vai fu tatou fa sua fa tau atu mo tatou tupe ia e fangali ole e ris vai ngata ua i tatou tu atu fa sata iti e le vai na ina e pese lake e sel mata ngo fia na vai a tatou ngalo lue ina fa tatou fa sao hula matila pia e ma teu le vai ia fai mata anga mo tourist e mo tatou tupe faftai ia vaenga ia me se for tatou awala e tatou fanua le nga auto e fangali o lei ia lalo Samoland ia manisio authorities ia leo tau sangatu faui atu fionga le aulia mali toa ia mana o mia tatou fanua na pe a fai le fangaina malo to fa foi mai i tatou no fangali e foi se tatou tarsanga ia laule dolalo e inatu ai leo mo molia tarsanga le tunga la aulia male toa ia tatou malai valele o tatou malai kapolo ia mese tatou fletchel malo ia ni pui la o tele la ta falo o e fangali ut e lo pon kanga ko fangali pon kanga kais la pui tatou e ia wala o mato tartanoi ina ia saunga le mu tatou no fangali ia va nga ia wa o toktope atua ia al memul muri lo itu malo ia wa levo no ngalue talonga al malo o le lo le lei na mi o tatou talonga le fon taulau tuni se walam whanau. I teimi na mātou whai ele aure liona, o ilen tupunga mai si maika Mikaele, reo pena le vasa, ia ma pe samino, lena whai ma be fua Samoa fitu. Ia, ar tama boli polo reo tausiri, tasire tama tui malosia, lena pā ele polo le si mato talonga. Ele koe mauas kausiri, kemi ngai lauri, koe maises kausiri. Lela whai ka ko mara ka alo i vailele, ia marka ko tim e te poe alum sa whanau sama kele ka whanua i gai walanga o lo kele inga wa vea o matai te whono matou whale aonga i roto anu wa uma le tim kele atulanga lua roto anu e o whailata alonga tulono winga au tu mara tofi parota mau e whair ka ko tim marka ko mara ka alo ka ko kumalo pe foi su kumalo ia wa uma na fanga solo e tatoa inga e o tō mana onga whapitoa wa tuina mai a mai e al whala uloa nei o lau tō savali atu i tatoa inga fie lopo atu mana onga i wa mai o tatu mana onga na nisi o tato ele i so o 12 miliona langai ko akele ka ko population i ala i titi sele ni alaua folfola atu sunga taitai mo war tato 2 miliona i a kawa i tato valu wafe iwa se lau tangata lona winga leo wha ma umalawa tō mana onga ia wha marurua tu i tapau tato tu malo le yan fa so le le na ta inga ya ela mga mingila ko microwave o la tu auli
ia o latou gaumu o latou moavao o latou fagavao ia faasolosolo a e le vakua le kupe ae la ka'u aku la fai inga e alula ia whanoloa e kusi ai e le se kupe ke vea o e reke mo almere ala wele e mau te ngaka i lau whaasoa ia ona i vaenga i o tuna tuta tumalo I love you so much wai maunga first ia whaftai ia manguia lama ia me se tapa au o tatou tumalo i whaftai le afio mai whaftai tala a mai au ia manuia to te liwa tuiainga ia soifua mai manuia Se lo lava le pati to me se pati te le ala na mo to sui mau tinoa. Ya manatu lewa. Fa mata fia tu te tai male sui fa di oli tatu wa fia. Ele to si di voi se tala la vea. Pa wa le malolo no sai malolo lava pale. E umi ya pe ana fa ya tu e ilo na tahua malona o nga. Ya pawale le tala na lafo atu le ya tu sa mau ya me se voi sa le polo ya wale upu muli muli ya na mato fa ma vai ile to no la ulu molon tu fine sina ya mai le pai o i wema futuna na lu ma meko tani vale ole tama molon tu fine o te so sola mai mal pa sau lau sanga i wasa lata mai le fuavao na whapela me tang vale la ulu masina o mai a au le au i au le au au o la au liwa au sau lau sanga to lata mai le fuavao a le tupu o wea ma fortuna whapela upu a la ulu sina lo tua fine sau ina au le au i au le au au o la au whatangisia se waa i ngoto. Tātou tumalo, tātou whatangisia se waa i ngoto. Se ia au le la uli o le mani toa, ai maisar whatua tua i le tua Samoa, ia au le au i le mota whono a Samoa. O perea, tu Samau, ia Salupolu, se lau le leine nei mo tau, whapupu mai tātou tau mawai ai. Levea, oi ke popoli ya ko kuai mai va mele va pupu ya fa pe se ka ofi o ke o mokavui la su mai le pai o la fa nga luenga le ngiu Samoa la kama la kuaku la vangor nge ya ke o ko ka pa au po ai lava sa ngoa ya e kali foi ka o wale fio mai o ka ko vaenga fa fai a maia ia ngo walo aku ai lea da wasi da fier ka ko va nga fai o ka vui pa unga la ya e fai le ku se ka vui lea ya leo la faku ia ke o ko pa au le ku malo ia awa se sa nganga e kali foi ka ko va nga fai fa fkai ke lo le la ngofo ku la lo ila ngovo o pongsa mai safu ai o le nganga le aftai o le kafkafo kapa awol ka ko ku malo fauki fo ngi ya fifi mo ngi ku la la so le ka ko ke ri fa pe mo fo i ku la ngam ka ko mo fo ai ngi ya so male palong longo se o mai sa o pu ngalo kiki mengo falong mengo ai ai memori a kula nganga fe o masu yo ka ko kumaro le a fio ku por ka ko kumaro me se ro il falo por ka ko falvai monga merkas ke ro ho wa o me upu ho ni kula le so mal ka ko feroi o fie fiangi pa pe a wele ko kere nga yo o ye o i va ngot fast ale ko ki kier ko va nga o mo bu fa kai malo fa kai u ka ko fero ele ka u fa ku spam kalanga le sa ma ko ko moria ku pa u ngal kai mosola ya ma ku langa fo suyo ma ko fio ang fa mo suyo ka ko ku malo ya le wa kasi ele ka ko ku malo
O le fionga ia paunga pe o makavu i o sui le fa joni wale. Le ka ko ku maloma le ka ko fala nga maya. Ai velo leo e fai malenga ngor fa tai, fa kai kele lo fionga la u ma de ko. E ia la fa ku o uso. Marka ngo foi, le ka fai loa. Ia e kai le ko ka ko fe ma fa ku ia le la fingo. Che wa fingi. Kai kele la o maka ngo fie me uma. O lo va ia sole. Ele ai ele se kala ko fa ia. O nga wa ia uma me ia ma ke manga oi. Ala nga nga ni ku la me ka ko pero ia. Pa mo ni lo fio ngo te kai. E mo se vai ngo fa fa ko manga. Ka ko la fo le ko le ka le mai le ko. Ia o nga de fa vai loro lo fa nga nga le ko. Ka ko fa mo le ko ia ka ni mai. Nga le maku pa vai le ko fa ngo fi ia fa nga pa lo ka tsani ya ka ko ku le ko ka ko mangonga ya o nga anga le ko ile a fio ko por ga ko malo ma wa ko la unga sa ru ko ma ku sa mau e wa ka singo ko inga ya anga le tu ne ya so me se pa ir ka ko malo fa kai ka ko pa mo le tu ia ma ia ka ko maua se whainga paro ka while mu a sa o alo mahu whau while mu whare o loko me wha moe moe le tu ia o ia au mai eritari o ka ko wha moe moe ka whakai kere lava moringi aso wa ma e ule le wawa ia ia le kua ilonga le imalang kausim ia o mamanga pauma a whakai e kai kere lava ia o le karango aku le mamu kere ni asia Koe mai si pakele a war sa nganga le fionga sa Whapiko. O le kulanga leo le au o iairo ka ko wha moe moe. Leo la o aku i wha longa. O le lava o le au wha soa soa kua. Ia a wā wha moe moe o ngei aso. Ia o ngā wha pēr leo o ka ofi. La o fionga i le la kama. Ia o le aku le Mike. Ya maka mea la o fionga le la kama wala u fa lo longa mor ka ko vaenga fa u fire fast mar fa lo alo a mai le fionga le la kama o nga so mai lea male kalenga ya di ma makaku ainga mai Kongo a uma lea o nga so mai lea male ainga sang se male nganga fa lalo Whafkai ke kavui leo wa sa ngole sa fa piko ya ngiu ele ko favor ka e mo mo fa kulo waku a velo leo foi msui o makongu i fangari lo fionga ke fong no songa lauli al malikoa malo fortua pa kulo foi le fionga fong fikalai on mauka fa kulo le sui fong fikalai malu sa wo o lau ka ko vaenga fa u faiola ko si ka wa ka ko ke o wal mlai fongo ki fa le ko le kam sa le fenga wenga pa ia le ko fa kulo wa fa sanga ingo senga ula le wa malele le fionga e alingiu o le mako le orna ale upu pe a feilo ai sa mo wa ko al fuambang singa le ngai ka fa langi wa lainga ka ko lau luaf silfai wa le afio maior ka ko vaenga fa ele ar koloa e au longa le vai pele ya ia longa ngu molonga ku malo o si o ngu o fangali e fai au musoi
O longa whaarupenga foi o le fio le la kamba mkuisunga kaua. Malua mamwae mapulu mangafa o le ngai. Whai a upo ngu ngai a kofangari. Ka poe ngā sale polu mai kandi kangoa. O mako i eir kai au. O sale polu i le kala le. Kalar kambam kuisungar ka wamro mang fongar ka ku malole u fola fai le ka ke o fa ma ku wale ku malonga finga o kai foi ma ku lua sa mo maka e ka me singa e ke pal malai o maka ngufi e ala sila mior nge yaso o ka ku kilo i malai o maka ngufi o fesil fainga le waka ko la lua sila fa ya ma ko ke mangu le aso ele ko mo le aso ngai fa pu ma ko ele o aku so ma ko le e se ka mi muli nga o aku le se kala ala wala yo fa se le o le la kam se pa ya fam kalanga le ko nga ka o le ka o ko fa yo ngo vase ai muli vai o le vai maunga, pe o le upe whai kua masa. Lauli, lau a whionga kai ma lau a whionga whonga whakalai. Wo kou vase lau kua vangkai. A ngawakau. Wo malama le ku malo. Wha persui kai whonga o maku malama malo wha whikai. Ngau ngai mea ia se pai ia so maku leo. O ngai wha ngau wafua fua e lau kou vaenga whai lau kou wha soa. Lau ko fa so yai a kango le kau kala e kusio ia mia ngo ulo o e mangava ke le fanga mai a wo ko ka penga yai o le va ai le fa lilo le tua wonga I lor ka ku fanga o le fanga mai wo ko ka penga fo ya wo mo le me lo fa le kua wo ko ka penga so susu ki ngai fa susu ai a mo le fa mai le poko ar kamba a wo ko ka penga me ango fa mai a ka samier le fa ngau o nga ka mai le o ya a wai kamba ku sambonga ala le ko fa lau loa lango fa ngau o pele ma ku o fa ngau o fa ngau fo yo sila ka makangi a le se ngu ola ko ka kali ngu e manguia ngu walo manga leo wo ko ka penga ia wo or kai me le aonga wo ko ka penga poko mo le ka mai fa ni la wo fo lo ko fa soa e ala fa pa ia inga o ala fa ngau e ala fa pu ponga fa pa ia ka ku fa ngau ale wo ia la ngor ku mo le ngu la sa mo e se ile la ku fa ka ku e lua ia si el forcoco o le ngofo ma ia vanga ko mai kai e so e yo ka ko ngafa soka le o penga ia la ko va nga fa fai mo molia kul fa ka kele alar kalar ku spaya o fa nga o le u fanga ili morko wo ko fa makale u nga ia fa ai nga ia se kai mi ma vai ma ku fa nga u fa lele le a faila makua o le koa a o le vaenga fa u fai e fe so swangi koa o le ala au penga sulu ai le u o le fa ku lo le ku makal la au penga nga manguia le o ka ku fanga la se mai se maku kala e se mai fanga a la ko so swangi ala I ka ku makua le a ko kol malosi mangisi o fanga ale na fasili ele ka so ka ko riva ola se ang sala ya makua po pa wa fa le ko mai ka ko riva le fa li ele mango nga wenga le ku
Leo bo ko ka penga e lo fionga kai fongo lo fionga fo kalai. Wo ko ka penga le mamanga ao le kua. E ala i wa fia ya fianga ku mau king. Momoli aku fa fikele. Hao Wisi vaenga o lau kou angavakau, ka ilua milionga mga se o mako malama. Ko se ilunga pe a ko fingalo iai. Ngai fa kele ku pe mako malo. O mako welele fangari fa mole fa foi mai. Mai ale fa ki o ngalu longa o ngeonge o ngā kai whale o whangari. E o ia Fanono, fano lelo toy, fai mai watena ton mai pe ale fano, fanono, fano lelo toy, fai mai watena ton mai pe ale fano. Say you love
i le ku lea o Palanima. Ia, mani mai a makala mai au. Chawi. Chawi mai. Ya. Mako mengaku wa bebela le fala. Ya i foi leo lo mako mengaku. Ngako la mako le ko ya sainga le filifili o le vasa. Ya pe mako ki ko pau pau inga foi fa kupe wa mo pa i o le aso. Wa ka kongwa e pa i a le anga le aso o le atua le. Fo i a le vi inga fa manu fa tai o le fangkanga. I le ka pa ausilio le lang. Mako mengaku o le aka oko ia fa maingi o kai loko. Pa ia ma mamalu sa foi ma fainga. Pa ia fa le kala lelei. Pa ia fa le angu. Pe o iai so mako leo pe le o fo iai. Pa ia e ku mau ai o e fa va. La ngo sa mo la ko gu o umo nga kakulanga. O umo fo inga kofi. Le ai a se kau kai so nga fa ngoka sango le ngole iai. Po se fale o polu o kofinga le songa ku mo pule ku au mala kau ai ngat kai me le va fonki. Fa popo pe ko es. Ya ngo mako ngaku le. Ya la nga e fainga ka. Ya ngai ko ke silfia. Ya or ka ko fai pule. Ya ole. Songa al fonga la kau ya. Ya ole ta pipi. Ya mako ka mu faya. La nga e fainga ka. Ya, ya, ya la kau fayaku, ole ainga ngai, lau kalenga fakafa, se kuloua, la uli le maleko. Fenga kau, lau fionga, fenga so maku polo maku ke malu ai ku e fia Samoa. Fenga kalu mafanga kawangu fenga ngale. Fai langi folanga, kule au pupu pala lima. Fai kale lo mafka. Mai lo mala fa pu alo mai. Ka nga fa yak. Ko fa lea. La sunga le tai tai. Si fa bang. Si fa bang mai e ko nga mai. Ko fa lea ila wa fianga. Ya. Olewa yai. Male ke kusi. Ya, eu kuai lo sa. Fia. E afe kala. Oi ya. Ya langa finkale. Pa yo lo ko ai nga fa. Lo ko ai nga. E le manga. La ka mo fa yak. Pea ma langa finkale ko. Ba nga fa u fai. Ole ko fa lea. Ale papi. Ko vai na fa fai. Ba to tua e tua Samoa tas. Ya. Mo moli aku e ke kusi lea. Kasi lea fe kala. Ben kalo ko. Ya. Fanga kala ma fanga kinga. Sa o e la uli po la kalenga fa kafa. Ale aitina le se fofokua. Ya fa lo le la nga fenkal ma fka nga lo ko. Nga fa u fai. Le. Go fa le. Moli modiaku. Ele hace kala. Ya. La men. Ya, daga fenkale. La fianga pali. Ole fonga fe kalai o kako malo. Fa malo le fa koko. Aka mangakua. Ese le maka ngofie vai kaimi. O kako fo. Ole me alofa lea. La fianga fonga fe kalai. Kasi le hace kala. Como eu.
Ya. Lau pionga le sui fonga kalai. Au apau mun pola. O le fa lo lea. Ila o pionga. Ko se lau kala. O le sui kai o lo ko vaenga. Leo kalaki. Tolu se lau tala. Oides. O le sui kai fongo. To e lupe. Pou wan semo e pe wan semo. Tolu se lau tala. O le teu tupe o le tau. O le tau vaenga fa upfai. Ia e whainga ka. Tamaitai. Mulispola. Analosa. Tolu se lau tala. O le sunga o le whailau kusi. Pawao. Kolu se lau kala. Ia, le ngai whainga ka ko kofi whaaloalo. E ka kahuanga mako whaaloalo iai. Mako ei. Lau whianga paunga. Lima se lau. Me alofa. E ui anga laka laka. Kahuanga se pengisingi o lo sa. Sewa muli fasi toma. Ia o e kaonga whakasia ngai o ke loe whale kongulo. A ngā wai mua le palamengi. Whanka foi. Ia langa whanka o e foi ole. O le kia kongu. Ko inga. Ia tolu se lau tala. Moe whawo. Julius Sepo. Pa sao. Ia langa whanka ka. A palasi se siku. Langa whanka ka. O alo o le malikoa kongo le mako fianga a fai le fal penga a fia mai ku le popo le fonga la kau le solit ke li ku le alo le malikoa alo la nga malikoa fenka fui mapoao petu esemo ya petu esemo le walwa tol sala tala Paula Kangi, Yona Pau, ele que cursi ngai la fiang, ko que le aso le, moe fawo, aqui, gol se la cara, Gotomua, Falutane, tol se la tala, me alofa mangi, la ngai fain kale, krenga ya fakafa. Ya, pola kai fongo foi. Ya. Ole me alofa le al komiki el Kongo paunga. Mo paunga. Kat sau. Ole komiki le al makongu Kongo le yai. Le okam ya ole me alofa le paunga. Ya ka wangu fainga. Tupea. Falkua lima se lau tala ya mako mengaku lea kai lea semaku fam kalangan ngi baeng ole afiaf ya ngaku vela fala pakafa la fiona la uli malikoa o mamanga o le mako whamungyanga, ko mai le langi whamungyanga. E a wal pa ia o le ko paanga whai. Whamoimoe le tua, le se me le whaingofie le tua. Whaingofie me unga i le kua, i lo kako kirkongu, kako whakua kua. Lo soifua le tua, le pule au au me umo, soifua ma leola. Ia ma, pea leo sa mako whamkalanga, whangaka mai se mako whamkalanga langa u vela whala. Ia, manuia le fiat. E koe mai pakipaki a wale, pa ia ma le mamalu o le whakalainga al ko pa ia lima. Wale fio kawangu whainga e whapefoi, lau whakalainga whakafa se waange, le sunga i lauli al malikoa. Ia nga whapea leo sa mako whamkalanga la kau whasolo a kulawa. O leo le ao o le whasolonga, ia le oka o le sa o le ainga sangi se, whainga kāla la kong ngofo, ma le fionga le ngofo au ia paunga. Ia o leo la kuaku le avongoa.
Ka alofa la fionga le palemia o Samoa. La fionga la uli na Malikoa. E ia I feonga kalkalanga ka mai maia. Fakia uma ma feonga e wa Samoa wa uma kofi. Yala le ka walanga iso mako leo I maunga le pa makulunga o le babau. Yo fale kuku Samoa. O savai o le fangua. E maka fangua I fonga poa e muli fangua I kufu. O polu o le fangua. E maka fangua I anga maile ma le anga papa. Ai muli fangua I kula kala. O kukuila o le fangua. Maka fangua I ukumea. Ai muli fangua I sale akua. O mangua o le fangua. E muli fangua I maka soa I saua. Ai muli fangua I le lea lea. Samoa ko o le fangua. Maka fangua I saua. Ai muli fangua I angalenga ma le kapua inga o kaua. Si se ia si ukalolvasa lulai ma lulango ko maka. Fauli e umisi folol mangoa inga masikele ma le fala I kaua. Na kengia ya kaua I polu. Sa vea kunga whaka le alali. Ma lepe le fale ali o le mari ko kun makala ma si ukau fai ko. Wa o kama ma ola kou kumua. Ola kou kuau ma le ala kaua. O ka oko ai fa vai o Samoa o mai kai. A fai o kangalo alangi. Pili pau pili mo e vai. Pili apo. Nga kau ya singa le kawai la finga le kuia anga le laulau. O kua o anga o sanga ko fale. Ma lepe le fale ali. Ma le vavau. Wa ngafo kua masanga kau fai kupiko kua maanga. O lo ka oko ai fa vai o Samoa. A fai e fai kau ya kua. Kua ngukele kau ya makangi lau fia lau lau le kai sela lima lelei. Ma lepe le ia kuia kua mnu se lalo ngafufua. Wa maua o akua uso akua kuku pa au ma pa ukangi. Loka oko ai fa vai o akua. Ya le fa ngalo inga pule ongo se la fa. A fai kau ya le lali. Sa usi masalva ongo. Kupai makunga. Kupai lelei kupai singa. Fai kau ya vasili fiki. Vasili ui. Kau a fiki u ko fiki o lenga kui konga faku Samoa. Funge fe ai malafai. Kala la fai ku pai loa ku pai makunga. Fai kau nga, awa ki fai la vila vea. Nga ua ang poko Samoa ku Samoa ku kula mari ko. Anga we fakalai lo ka fai ya. Ndai, fai kau le so. Au kama ku pai makunga. Ya lo vos. La lo so so. O ke mal malama. Alofa mai. Ka fai kau I ke malo le nga o san. Nga fau manga fau. Fai le sa me milo ya ku Samoa. Nga ki sila. Sima le au ke mang. La nga so so aku. La nga wa e ngawa. Molokaso ka. Ngawa le wa seve. La nga ku pai makunga. La nga ku kofi sala pai. Pule ui. O pule lu wai le vea. Ya va kai. Ai pa wa ole. Alofa mai. Alofa mai Samoa. Alofa mai. Ya. Ndau fionga le parmia faulioli Samoa. Ndau fionga la uli o kai kai fongo. Fa pe foi ndau fionga ka u fainga. Oe ore para kui whangai o kuri au popu. Ma lei ku o le vai. Te ua e whale lami le mea. Ma ko whai kaule le so. Takat. Te wha moma me whese au. Oi vama. Na uli, ale maria koa kulau. Kulau whakaki. Le fionga le whawhakalai ya pali i ale maria koa. O sunga le whawhangai ngā i a tania. Mai yaba. O le whengai ngā le ngiu malo le ngiu ma le makua ma salvalas. Pui le kumua ku sa mau me kua. O langa kala ya mako. O longa uso ku ofe le pale mia filia o le malo. Nya fionga ya la uli al mariko. Fai kaulo la ainga.
mai i le kosonga si fanga se pai ma kau kunga ai I fanga se pai foi fare koi me ia siaka e le fanga lo inga le lungo ngofo o suli le siaka ma fa pelea o le me alofa le usaungia le sunga fa fanga ia tanga ma fa ku awa o le lua usa ku ofe kulau ai sunga fa lima salau kala sunga kanya tai fos lawa fionga ile fai pule awa le lai ku foi salalilo yoange la fionga ya ku le ngafo makua le lai ku le foi o saugia e lo uso fai feau sunga atania ne me alofa nga o saugia nga lo wa ya pai ole maoka ne wa fai lo le fionga fal fioli le fionga ke makabu le wa fio mai le fionga le safa pico no le kamara inga sangse au le oka le sa le inga sangse yang ko ala fanga ukama le fionga le safa pico sa oli il vai mbau lo le fa pe ai sa le inga ngai na le oka e fa inga ka le fionga ya le oka paunga ai sa na ngo ivi makoko kulau le moka fa pe le alo mai la fionga pa le mia filfilia samo lima salau ma kau ma fai ai le ngeu ma le ai sangse i lauli ya ke aku yo wa o lua ma le fionga ka mu fai nga ku samau ai ne au fa lo la wa fionga pa li kele se vai ange po kompo wesi ma li le wa ye le fanga ringa o fanga feka lai ku kasi le moka e ku maua lo fo ele se na o lau ke kusi le foi le usau ngia ngai ku lai limpa se lau kala ya mau ku fai ya le fionga ya paunga o le makai le fionga le sapa pico da nga kala fulu le kamalia kulau o fo ao le po ia wang ese le ma ko fa pelea la fionga paunga le fa ngalo a fi sionga va ka penga foi lo wainga o le ke kusi le la memori aku me alo foi yo wa ko se la kala na le fa kusainga oe na ngolo wainga le ya malnga pa ia kele sa man ya le ka pa ia ka ko vaenga fa u fai wa ka penga foi le ngai ai ne me alofa mo ka ko vaenga fa u fai na o ka ko malona le wa maka ku wa lu ha fe kala da vea ia kulale da kaiao ya ku samau ia kokongo le masanga wangenge fai mai o ponga uka o kupo kala makupo upu e punga mai ai le vai mangingo awange makula la ko la o ko fai fuki ai ula wal mangio sam na wa fionga le palmia filfilia na wa fionga le fonga fikalai le moka sui mamalu le malo sambo ya kuma le langi la o ko fa kalwai la o sa waka po fia kele se leo ya manguia kele nge ya fia ya ko famo alo kelai ku samau lingo lo fonga nge fia ya ba pela no tavuye la vea kau mafai e kupea ele kai al ka kupu ya awal popole awal tatu no e alwa kura konga la koe mar kupe mai del fa finge e la kumal manera la ku la wango ngei il fikalenga ngo fo ya vau ya wa fo sanga fa lo ingisi fo e kau ya wale malia le apenan fai te voi ya le la ku ko fa ngo fo
Na se ngofo le fam. Que carro passa? Langa o le kua ia ku le fau. Ia o le ke kusi lea. Mai le ainga sa kui vasai lauri. Mo le whakalenga ia fiu wha o le tane iona. E lua se lau ka la. O le ke kusi fori ngei. Mai le ainga sa kui vasai lauri. O fiu wha o le tane poni. Lua se lau ta la. Ya, la kua kur ko farung foa. Ko ainga. Ela ngai ko le fia ngofo ke lo fa ku ngai o ye ke va vai ku ngar ka ko ku. Ngai o sa vali ka o le fia ngai o kalaki. Sa u ka marea. La ngai fa malulu aku. Ele ka kere isa ka penga o kupe ngai kongolo. Ora ka ngai le fa nga ku ngol kai me ia ba ku lo se la le mal pio ngai ya ayongo. Fo mai. Ya. Ya, lo se la le ya fiu. Ya. Fiu le pong fasio. Ya, male se la ultima se furu le fiu ngai mul pola. Usa me ale la fa uma kwala akore. Ya. Ai va ku se rengira male fiu ngai kai. Kupe mai. Ya, ngat paunga me wa kalma singe fo il. Yo mai mo aku marka ko felo inga. Ya, mau ia kele ngia fiafi faftai. Ya, faftai o lewa. Mau kuaku se falo alo sa fa piko. Ai ai ma ko kar ko wa vela fala. Fala. E ai foi ma ko kar ko nga o aso fa penga i po fe af kalo lo ai sambo. O re kanga kamaronga inga o re kanga kamaronga fasi ngomanga. Ngai ai le ma ko kaufi. Le ale fa maka fa lo inga se ma ko fam kalanga i kusai marka ko ma kanga ni. Wa lo fa o le vango ko fa au ngasi. Ngai ai le ma ko manatu. Ya o le akam fa yak. Ole fa lo le la kam fa yak. Ya o ngau ko sila ko la ngofo mai ole fionga ya ai ono muringu u Samoa muringu u. Ya la ngai fa ka ngai la kai mai long ko fingi. Le fionga ya fuatino tupea. Ngai ai le ma ko ka ya ole ke kusile u saungia. Le fionga ya ai ono Samoa muringu u. Ya fe kala. Lo amalos kai. Ya olesi ke kusila le fionga ya le tinganga la wina. Lua se lau tala. Lesi ke kusila ya le fionga ya tupais. Sai masi lua se lau tala. Ya olesi ke kusila ya wa saunge foi le fionga ya yongo Samoa muringu ya fankare na mafkanga ma le fionga ya ape ma le tofa ya ape ya olesi foi ke kusila ya ole la ku le fionga ya yongo le fionga ya Samoa muringu fankaro la ku vangofo ma le fionga ya ayono aleki e ke Roma ya ole si ke kusila ya la ngai fainka ngai fio mai le fionga ya sua toi lupe on sembo ya la ngai fainka fo la ku vangofo
ia ma le fionga ia Samoa o le fionga ia Iongo fia ke kusile lo se lo kala ia fai kala nga le voia fio mai le fionga ia fui ma po ao pef on sembo ia leo ke aku ke kusile e kor se lau kala ia ole me alofa lea ia le ngai fainka le alu le mako sui le fionga ia paunga ke kavui ia ngai ai le manatu le o kapenga le fionga ia Samoa muringo le ke kusi le mo la fionga ia le ngai fainka pe ang fa kula ukala po fea fe kalo loa e Samoa ia o le kanga kamalonga ainga o le kanga kamalonga whasingomanga. Ke masalo o ngai fio mai le sui leo. Oi, ami tuanai. Oi le fai. Tau tofi Roma. O le sui kauwa. Mai le kumaloa vai singano ngumera mua mua. Ia, o le fo e ua saungia e ala papa la lomilo. A foa ia le ke kusile ia a walo fio mai ia o le si ke kusile ia la ngai fain ka le fio mai le fionga ia muripola ana rosa ia e fain ka la le e fio ku foa o le mafuka male mare kama mai oi re kumalo ngai ke kauwa mai ai palau lua ele mangaku ia ore ke kusire usaungia e lua se lau kala ia ole si ke kusile ia ele ko nga male lainga le kala ole fionga le sunga de toina ia maola e mafuka mare kenge ole ra finge o mara ke o kenge ole ainga sanga ka yala kenge ya fufa sanga moli ya lewa sa unir ke kusile mai le mole afionga ya am kuangai ma lolo roma ma fa mangianga ya mangier fa moi pe nga ya fa va yai ya nga yai le mako mnatu o leo mako e afeka la ke kusinga ngai ai mako mangaku ia o le o mako mai ak ia kere ka ko po manguia ko kai me ka ko fifi so ifua mai manguia malo fa kai la ko fa no foa o le fai fe au ngai assembly tangia a maiava o langa me alofa le ia fiu Bonifacio fa mai le fai fe au. He's the one of his best friend. So he had $200 in the envelope. Ea kuakula wangoa I a PI. ia whaftai pe a whai ako lea e ko ia le laulau ke le whamangianga ngei e fiafi mai loko paenga whau whai e iai le mako kaufu ia le ngai whainkafo I o le e la laku le fionga ia pei ia e kusai ma le whalolonga ngei aso o le se mea alofa leo ka penga inga ia le fionga ia taitu ave ta ai titi ia leo ka penga inga ke kusi lea e fia e lima se lau ka la ia ua ao foi ale fionga ia pei
Ia, ele ke kusi lea, o le mea alofa lea mo le vaenga wha fai, e ka wala aku i le wharekua o au fia. Ia, lea ua ke aku. Ia, mako manatu la ia, ia, lea la mai a mako, ia, e ova tu tavui. Ia lava la kaum whai o pēr kako online. Wā, ia le wha moe moe o ngei pō. O le laua fionga le rua ka rene, o lea wa iai le mea lofa mai le kofai a kapua i, paki o ange, mai sangonge, e a waku i lau o fionga le sui whaariori, e koru se lau ka la. Mai le mea lofa tekinga. Laua fionga le la uli le marikoa. O ingei. O lea iai leisi ku o lou a inga ki ngā vange. Le ngei e fiafi marakako mafukanga. Lea lala aku. Siu polu. O le kuangangi o sale o polu. Masa moa ko kasi. O walo kou ngofo ai. O ngo siu ki ngā e pele ya ke oe oipu. Whape ngā foi le ki ngā e pele ya siu polu. O lau nguku. O ngā mangaku lea o pa ia whale la kai e leo i se kala kawui. O ngā whapea leo sa mako kala o le mea alofa leo wa au i aisi upolu ma longa a inga i lau o fionga kai kai whongo e kasi le afe kala. Kai, e a kuaku le fionga i a kongia o le ae whekuku ngā i lava le ngei pō ma whamoe moe. Ya, ele koe fia manga o miangi kala umi kai mingi shortcut. Ole vango ngofo ya i ongo malau pepe e whainka. Ya ole au pepe ngei. Ya ole a kaum whai aku pe ka la, kawang whai kawang ei ole ya manga ia. La o whionga i ongo ke Roma, ya se kaum whainga vai lea. Wale, suma lo suma yon. Ya, lau soa, ya, le angal ka ko vang ngofo alea. O nga o se, ya lo fa kawa. Ya, lau mo fai kawa ngai. Ya sama ko fam kalanga le maranga faralo. Le ai, de la alu oi, ko kuna mai. I sana oi, uri le kumalo. We have the old lady here. You come with the envelope with the money inside. I think you really need it. Yeah, la come for you. Go. Ya, wasla na yetu ya chua. Chulo ya. Chulo lava. Tau to ia ane tai lo le pa ia wa mamalu. Tau e la le o ye se o palo matua. O nei le tai au chulo. Se ngo kang nyau ke ala mal mako pale wala ingkanga. La ulen male to wale walo nau le sol nei. Apiongal kako ainga. Pa upai se walo makwa. Au pa ya au ma lifa ngenge pa yal malo. Kulo. La le ka u aku lo ngoa. Se ave mua la pa lo le. Chungan pa bang ainga lo mu pangali. Chusu. Percaya kau pakai wangnya ele male lofa yang baik lo potong ya lau lian male coak oleh kalau mau saya ni
Ke le upolo ki ngai pa makala mai ai ka pa ya. Boleh balo pia pelo ai por ka kwa nga alewo baba ya ko aka nyong mau ai nga kulo. Wow. Ole pia nga ya le tele ite palpa. Ko lua lang pa ngau kulo ngalo. Kampak wo malo ka. Muawanga subli palpa. Kamalai kiki kulo caca lupi wai bawa lokup tato palong ingwa swapa kele kulo papiang kele ngamawa ba kulo oleh aba momua ngausu je alu je ngalupe lepanga depa ai ngapa le ye le ukele pokoa kele je mausunga ale usunga muli ngalo ese ulupel mau pao mama isili ngabawa lunga sa moa sa pai bapolu nanga yel pesa pa ya mama loa mambo sa bai sili apa apa wao shu le mama lea seu lupe ai muli ai kamalo makua langa usunga muli po le la pingo fa o le ai ka ko shu balele panga walo ko ma awal pisa se po ko aku la kolak bung kau kengi malolo a o lo kele la ko wale afu alo ko kongi wa makai ko pongi ni seleng diliu kala ngalei bakala away ai le ngalu amale apu bali pa ai pule ai chuhu okele pala ai jeti la ke mala yo ngapa go fight for life Al-Malik acaka lawa baba ya lawa acaka lewa paling along aku lawa acaka kapi kang aulo kama ulong akinga oleh usunga le lapingo awo or kama lo le ka le kele ka ko le wi ya le kele le ike ulo balik le ke ulai aftai sauno pael ngapa ko pang ang pang ulo wala kike mo ya malua ngopa pa vai maluan ka mamisyo ngaling mong ilama sao lele au mai ai awal pisa la bea ko lalo awal pisa ka awal pisa awange ule pa ya onga Stephen do yo kapa Stephen ya tu ala utala le tina ale ai pa bea ko wa ai Tina se va tala le sawa onga ya oi. Sawa onga ya oi. Mana tua voi le la vasenga le mai vai mai amato. Kele austude ngai. Le sai vai mai a chang. Il mato vasenga. La bea. Ole the passive voice of Fayupulea. I am walking to the blackboard. Ya o fayakula ya. Fa ko ele se passive voice ole nga. Vai aku vasenga vai mai le ai. Akali au.
masenga. Ah, la kono masenga tina. Mopo lao. Pai atu lole tina. Loke man kualu fa angale. Ole ala le passive voice, I am going to the blackboard. Ave mesilo matua. Ia whalonga lai tamaiti. Ole, I am going to the blackboard. Passive voice, the blackboard is walking to me. Awai ke ula ya kia. Langa, o almost got mai sa wangu pikia usko pia sekali ya. Ole botunga pa amaka yanga ole aro oni. Ya lu eche kama kiki mai ila ole botu malipa. Mai kau kusi kau kala pape kangia. Mai kau kusi mai ya. Au kau la bea. Lauli elua yang apakah dia aingo mali oyo kupua payo lauli mali ko el kau pingalo kupua omong yang o kanya ngapi naik bu maongo yang bailo piang bu maongo ngapakasi oleh kaya buat ciu, awli liu ya lau kele, yang mai lau piang ngap aci, oleh kingau kupuat ciu, ya, lauli, papengai, oak wang usang ngau. Walau maku wabal sepuluh mangkuk kau jangan jauh le aku ibai lele asal ni. Opo. Kecil pia kalau peluk apa? Peluk kama yang ngalau kelek ngapu. Pangau elok. Oleh lo makua le ngau cuma pe au la lili le au Malaysia le ai awa oleh palangi jole oleh palangi John Roberts boco pala lili ai ngopa king baba le ai lap angau ko fulu de luai pale oloa le chamoi bai pale alili kau si ai uma missing kala ia kala le oe ukale un makua amele si ako le li ang olonga lua bakali oleh akali ileo oe ukai ko kasi ale kenya bawa ile apigo muli au mal o yeti taya nga o ngale o kale amalua ngau sule ile apigo lo kere te pangal ko ma alo pat sebentar ya Bati baita maiti. Laulen malia kwa ngangelo king a. Mo usule mai lo king a mai pala ni bale ukeli. Ile kau ko wale ya kawan sai mamong ole napo. Baik le ngapa le ya. Ile chu ole chu kwa ngangi. Oleh kuang angelo king a malong au so opo ko le mana le buenga ola kuang angi aga kulele leksi le ya perkabaan ale so ave lo que puse lo ko asiata la uftalenga vai malai mai mo teu tu si toi fa wa fo
Te ia ua se ia la wali na te tus. Alo ngale kolu aja la wong fa ia ro king aka ale pai. No wa pia. Ole u to makua aja kulei. Sko ingo kolu ka kala to pala ui. Mesko ing op ek eling fa au. Me kuti. Ole si ke ku si la mo lalu. Ai oi. Au fala la be. O ngele kai au. Ke au li malo ai ngai Amerika. Lele. Tole apo. Kilo la au li. Sa oi. Kole apo. Ol pe au me isi sak pa ke au siolonga. Pasti ada. Lampang au le. Tole apo. Lai Amerika. Tai. Mas kenge lai kukuila Myra. Mas kenge o Chiliva. O te masani la ya Chiliva. O lak o me alu palia. Tai. Lauli. Tai. Aciaka. Kai, ya siata. Mai se pati tato vaenga mo me anofa tatina. Akai, akai. Alo. Por la moción a favor de Balas. Eu me lavo fa boi o le kupalo. Ola boia nga vela le fala. Ya ala ka mo fai pe ko ki a uma. Hey hey. Ya. Yu mai le kalainga ya pu ngafa. Wa no fa boi moi. Ya ele mana tu wa vela le fala ne ya fiafi. A o pole atunu e mo le aso mo le taimi ele to mo le me tu wai. Ya lo le mana tu pu ngafa. Ya ele to ta tu sa ma tu fa tananga o le o mai ona pa lango pa ia o sa fa ngata le so au la nga so ma tu le o fa ta wa e fa ngata ya o pe ma sen ya ye tele a tangata ya o le la ag ya le nga fa ngata le van no foi la fionga le la tama ti singo le tawa mo mon vai la le tai pu mga fo le fa ngam sa le pol monisho alo matama fa na o le ne ya pjang o si lima ya wa fo le fa nga mai ya le filinga fo yo nishi ya wa fai malo fa pele o nei malo fa tavale wa ai pul mangafa ya to lupe fa ngatal ta to van no fai early ale fa sino ya format to sunga malo mai ya me se foi ali to fine ya peu ya pon pau ya malo fa tawana wa ai pul mangafa fa ngatal ta to van foi manuel ne fiaf Manuia toi ngot toi e fua mai manuia pa mole po ye se o toi ale ai ia la fa umor ta to fiafi ia o le mele nga misi lo makua o le awaila ko ai ia fa umar kaim ia la vea o le fionga i le kofi whaoriori o le kumalonge. E mari e koa mai ale ao se i o ma kiu kiu vae vaange le pa ia o le po. A o i le kule sol solo o le seiuri. Wa le oka seiuri o le pa ia le whaasinga e pui pui. E oe sa le kong poe. Le ni makua o kofi ngai wha. A o mai i luko angu. O le fionga ia no falalo. O le alo mari koa ka o papa e pui pui. Ele ri mau ele. Kat o ke put. Ai pui pui ele amo bua ku ya ku al fikalenga ia la woko. A o mai lauri. O le fionga ile leoka.
o le sa o le ainga sangise lea ua ia filifilia le suafa paunga o le fionga le ngofua o lai fio mai ngiu e kau ai le whainga paloka le aku a o mai ngei vai lele o le fionga i le keo mokavui o le fionga i le whaarfia o le kinga o longa kama o le vai lele o le kama o longa kama o le lauri pau ngao o aku lea i mangongo o le susunga le lei a kauar kawa whainga kā le whale lima ma le whale kor ma le makua i awai o maru kao ngā o le susunga i le kofi whao liori a o mai foi la i a whenga whainga kā le ainga sa mali e kua wa le ainga ngā o long ki ngā a wale ainga sa ngau whale ai a le mamalu ia o rua kui kui o ngā kua i kele whaka mamaurolo ma le mamalu ia ke oi kui sa mau o mwhapele o so mako ka ofi a o a i ngafa o le kumaro le anga ko whaiong e oi whainga ka a lai waa ia mangiwa whalau o ngafa ia o wala ko whaiong o kau iai le kofi whaurion papele o se upu o ke om kavui o le a kau ma whaiaku o longa ka maanga mua whaile pasika le vai maunga e aru ai vai whiku o sionga ki ngā o whenga o lea la wa whio me o lea o whai o le whangau e ko se fulu markoro o lai Amerika uma Hawaii kukuila o Australia mangi usila lea wa whio mai le sunga le lea kawar kawa foi ngai e fiafi ma se la ko me alopa lea wa su mai se yuri po le fioma foi ya leoka fa kingo fa mo na vale kas fa pele o kaufi le amako ka mo fa ya le asembe o le ama fai e uso ma ko fa finge ya mangai kenge ua fai langi fo la uma ma ko o la ko la ma ko kam fa ya Lauri lau sungar kai fongo o lau fa solo lea $100 American. O le ko fa lea e kasi le afe kala la o fiona al fon kalai lo sunga al parikele bange sa o ngarua ia la ngai fainga ka o e ka usia pa kuku la kalai ngalio ia o la ula le se la kala Amerika ora que kusi le o fiona al fon kalai e koru se la kala la wafionga mulpola le anga o faiaku le mako akunga i momori paunga e ke kalangoa le TV ma Facebook wa le fia momoe mako i ngore o le kumalo nge o le ula le la wafionga e la nga fenka o le kausala e lau kala le fa ula nga Amerika o lau ke kusi lea koru se lau kala o le paia lea o le ainga fasta o le whakua e le kua sa mo o le karikongu ma le wha moe moe i me le vaia e oe kua ngango ngofa kua ila ma fo o a foi desi bishop
O lea le akau ma whai aku. E lua afe ka la le pasese. Kau whai ai uso ma kua whawhinge. Oe le wharekua ore. A whionga le kai whongo. Tupea ia po lau whionga foi ka wangu whai ngā. O le whaula lea lea kaua marangei a inga me leoka. Kasi se lau ka la Amerika. American dollar. And 200 Samoan dollar. If you talk about America, dollar. If you talk about Samoa, dollar. E le mawhai o ngā whangaloinga, iuso ma kua whawhinge. O lea ua whawai, lauli, ngā u whalongo i lesi au kalangoa. O pikolua o aida, o i la kou o ki ngā ngā whawaia, le mafukanga ki ngā. O le mea ngā sa malosi ai, a whionga i whaipule, o le HRPP, le ngā o kuos ka male lei, na i eise ki ngā le lei. Mafukanga ki ngā fast, o loko ke o kusiringa i e lima se lau ka la. Ave mases. Ia langa e whainka, langa lenga e whakuku, lunga ia paunga malunga wharekua. Cessna, Sayuli Cessna, we give you 200 tala. Lau sunga ele, sui fonga whikalai e whainka, lau whikalai ngā pāu. Alanga le ke maua mai. Le a kau ara kaua lea. Le a kau ka. Ia, whapea ngā fo, ia, e kausia ia wa. Ia, lea, ole, ke au kusi lea. I lau sunga i lau pāu, lua se lau kala. O le a kalifa le nganga lea, o le a inga. Tua tau Ponifasio, o le atalifa le nganga, ia fiu Ponifasio vasa, o le lua se lau tala lea. Ia. O lo name sake foi. Ia. Ia. O kau ainga nge ia uso makua whawhinge, lau sunga le pari i pasi poloa, o le mea lofa le ngei, e lua se lau ka la. O aso ia. Nga whakau e toi o ta stautor ko inga lea ka mao sui whauriot. Ai nga umi ao alu na ngā kāwale. O ngau le leio ko inga ngoi a moli le sai runga i wairima. O i sa vea foi la le ingsingia. Ma mafukanga le lei, ma wha a inga. Lau... Vautongo Ratni Tamasese. Lau kalainga Vautongo Ratni Tamasese, o le mea alofa lea. Mangkua pia makua i la ko ngā luenga le leing whai. Lau sunga tomata ko maka nora o le lua se lau lea whawkai foi lau whaloalo. Au kako iai le lai kua le vai. O kaua inga ngai le whionga le kofi whaoriori. Ia, o keo makavui le ia kaua persi, le awa. Kaua ao le kasi le awhia ka la, ku aku i lau whionga paunga, whionga lango whao. Ia, o si kua whawhinga le whaia le sign language. Ia, whawhikai lava. Pei au le thank you e lea, ia, waku le.
Ke kusi le ai. La sunga. E ave foi. Poi si foi a kau ainga le fionga ile. Fai pule whaoriori. Mai le. Ki ngā ngei ainga ia Singa Kelso. Ia whapea foi Steve Kelso. Ia maala di pule Elevisi Kelso. Ia. Me alofa lea e ongo se lau ongo sfolu. Singi Australia le iua po alini ta tuauto na Australia na despeto Timoteo. Ja, vi får ja. Ia langa o paunga sai de sesno. Kele anga wo. O le alu lava i Australia mangi usila. Ia lo iai ku fa finge sa lo fa nge iai. Sesna o e lo ia mea. Ia le lo se lau. O le lua Paulino. O tua auto. Ia ma le sunga ia lau anae Elizabeth Timoteo. Ia lua se lau. O ia whakalea rai. O le whalo alo lea i lau kalenga le kuikui alo ngā koikele. Whaka Ryan. Ia langa aru olo ia whenga ke ruangu whakasi ma sui whariori. Le mea alofa lea e ruas. Ia, o lea kau mawhai e wha iloa aku i la kounga o mai al whalo alo. A mai a kuri loa ma Shirley. Lau sunga Nonu Williams mai a kui loa ma Shirley mai Australia e ruas e lau ka la. Lau fionga ke kai fongo la uli al mali koa ia le mea lofa ngei mai a ula ma le whanau mai e whenga e lua se lau tala. Ia lau langa o fōai lava mai ka kongu ia whenga ia le whaunga mai lau suafu whaka ia o lea wa ia ile lima se lau ka la mai le foi vaenga o le ainga ia ula masieli ia paunga ele ka ia o i fale e uso mau ku fa finge e mai se ro uso le kalangoa pa fa lo alo o a me o fai ar ngai aso le o vai o ka ko maka o se kai au fo ngai ngi vam punga la va le a fi o ku sa o ia le a fi mai al fast malia le loko malia le vai fa ka kele la o fi o ngal ngo fao o le wha ula lea au uso mau ku whawhinge. 100 American dollar. Give me a 200. Mo. Paunga. O le mea lofa lea uso mau ku whawhinge. Mai Amerika. Hawaii. Kukuila, Australia, New Zealand. Ia, e peu mai e se mea mai Thailand, a lea la. Lea la ke aku le mea lofa lea, mai se foi ngai a lako whangau. E wha afe ka la. Le mea, lea lava wa maka ngā ka ko ai si ui o le. Leo talaki, le niu Ioane, le iu Ioane, malavea, i sa fotu, ia mai o tilia Fido, male whanau. O loto me alofa nei, 300 $.
mua mai kai ka mua mai ko fa la le vea se wo le ku ai lunga Ya fainga. le a wa fa ko inga ka ko waso Ya. wa ka pa u le fio mai le a ka mo fa yaku le ku malo Awa ke pere ros whako inga wai ngungu. Ya. Awe ke Alo ya yo fai wa manga ya kabui. le mo le propre la capi e ma losia le se me fa le con e fa kat o fa ko le la o fionga la u le mari koa o le kai kai inga le va inga o mali le loko ma ko fa longo longo so se kuluinga a fi fio i la fai puleongo i la fai a fi fio mai u polu ngei ma lo fa ko koa pa kai sa ngoa o longo i kingo makangi le lei le ngei aso fa kai kele lava fa pele o ka ofi o la pio ko kamai o le ko fa le o la o fionga kai kai fongo o ka pena inga le kumalo Har. O mori aku le kasi le afe kala. Tau kong kalai. Lau sunga le pali kele. O mamalua po wesi mo po koa. Le mawhai o ngā wesea ma le akungu. Le anga o le mea ngā kaungu i aile loku. Ngā mako mangaku lea malor whakoa koa. A le kala kavui. You the only one speaker of the house that we know. La kau mawhai aku. Whalo alo. Ole, ke kusi le lima se lau. Awa le afioako ainga ia, pa ia o le kumalo. Mulpola, whainga kālanga oe o kausala ole. O le vaenga whau whai. Pa pelea, la kaumu whai aku se ko whai na ufionga. O mori aku i le lima se lau kāla e upaunga te ku vanga nganga i ke pusi ate ele ai malisi ke pusi ai amol mole paunga la nga e o me nge o ke am kavui ingi ngiva mapungi ala va nga ke si le fia o ke fa mo ya ke o ya warka ngo fu ka ainga le afi akule o nga fa pele o ka o ko fa le o lau o fionga ko fa jo o se me le o ka penga inga pa kasi marka ainga i vai lele ngai ko nga ngau mai lai o lau ke kusi lea kasi lea fe kala se fa mol mole po isi o ko finge o sonia Oi foi lengo telefono ya langa ngai ke ru mafuka ma si o ko finge i langa mau kuai sakalo o le fionga ia fatiri ko mai ka fa pelea o le mea lo falea ki le fongo kolu se lau kala
Kau ala aku de ko pingi. La vea. Walo aku wil fai unga o fa boy boy ngai. O lea sa whikalai lea la kaua. O lea la lau kango kau whai aku singa keu keunga. Pei o ngai ai le whikalainga. O lea la kaua o sa moe le oinga ka hui le kau kala. Awe ke popole. Ai whapea lau kala. O le isubu po le iole leanga kala ngoa iai. Kaimi o ka sau o li i kangaka. Upu mongi na ngā. Aole avalea wa ke amai fiki ka oko i vailele pa pele o sa mako kala o le aval nga sa kia le yole wa makwangi ngiva o le ai se mea koe mawhai wa ngāra ka vale vale o ngā kaulea i le kolo ko whaku le yole e sua malie o ngā koe whawhangu le i lo ngā nganga ma koe pupula o ngā maka. Pa pea la se upo ke kavu ia le whaia kua, le ko whao le vaenga whao whai. La uli, sa angi ngiva le whainga malo, upu mongi le ngā. Le ko se fulu lima le anga e sa ungoa iai, ma makwangi ngiva ia sa moa. Wa ka vale vale ai solo, wa le maua se kong. Ai pe kai, o le wako wa fio mai ngiva mapungi ala va, le kolo le ngā. E whāsua malia i lo kofi ngalo. Le kolo ngā. E iei le sua malia o le alofa o le kua. E whola wai i langi mā. Le paia o le vaenga whau whai. O le ko whārangei o le vaenga whau whai la kau whai. Le a se mea ua maua i ngingiwa mpungi ala vā. E kama ia e awhio. Mo ule awa e, mo ule e kapa e tesi kulanga. Le lua awhi lea. Mo mori a koe ko whāra vaenga whau whai. Le vea. E mangkua upunga. Leo ko o mar kolo. Sua mali ai me uma. Male alofa male anga le leo le kua. Mai ngiva mpungi ala va. O lo lafo lea. E kolu se lau kala. Ya, upu ke kavu ya la foi mai. Ya auma, ya onga vakulea i koko le kumalo. Fa uma kua ngai fiafi fa kai. Malo. Malo kavui kalai. E kula fa pengei. Ile maunga nganga i faila unga le ku upe fa sangai. Ai manga kua i lo loko le senga le kui mangua. Pa mainga ua fa lele le senga le kui mangua. Ua lele le senga i le vake kia. Nga koe fo i a le senga i le pai valu. Pa mainga fa kia ia le kui mangua. Inga ua lele le senga maku le pai valu ma ifo i le kui mangua. Pa mai e po ao ifo pe o swafa o ka maloa la inga le kai. Ai sea, ma lia le loko al senga i le kausinga le kui mangua. Whapenga foi manga kua i lo loko. Inga ole a foi mai mari e koa i whangua. Whapea upo le mari e koa le kui mangua. Ole au o mai kau ma le kokoa. Wa e wha e la waku o miki loa. Wa momoli mai la waku o a koa. Wa o ai la waku o le vasalo loa. O le wa e ami. Wa ai wo ai. Ai ka lo fae kui mangua. Po le ase mea a kali ai lausua. Wa mai upu ale kui mangua. Maria koa. E leo le aku. E leo le aku a koa. E leo le aku
aku o le vasaloloa e leo le aku o pikiloa. A o lo ua lofa ua mongi. Vai maunga e. Kalo fai. O le aua. Malia le papa i ngala ngala. Malia le papa o le whakolkolo ngā kama. Kalofa. Kalofa ua. Ulu fia o kou au. Kaua inga fia. Sau ngole. Se lal kama. O aku isunga manua mangwae va pefoi salpod. Fekalai foi li ma. Kai musola. Ai mai se o ko e fia. Le fo fai o kalenga ya kavoi. Ai ave ale fa mo le va fa fai. Le fionga ya valas. E ka ko o le alo le kele. O ngā whaumanga e kala ka ko ki ngāli ngia fiafi. O le ua mau le api al vang whai. Malo sau ngoa. Pa perea. E o le mea alofa rea laule al mani kōma le vang whai. E lima se lau tala. Kai. Ia lau o fionga le sawali i lau fionga le niu. Ai? Loma kuan ngā ngalak. Ia lau fionga sawali i lau fionga le niu. Ia whaftai o le mea alofa leo tapenaina sunga laula le malitoa. Kai. Hei o le kako vaenga whauwhai le ua fionga le kakefong. Ia o whapena foi. Whaftai le. Whaftanga le yasu. Ai Samoa Mika. Ya. Le lalkama. Ya malo ule sa ngol ke musola. Ko fale. Tai le mga kui. Kapau le kumalo. Ya o mau le sunga laule le malitoa. Pa pe foi le faltua mano falo. Awalo la lupe whalele le sunga ya tangia ya e lima se lautala. Kai le mga kuire. Au whingaruenga. Ya, kusa mau po le ainga sa leo kaama, ainga sa ngase, ya malof kalai kai musola kai lo ko mau malo ko musia, ya ole lea ya le fo ka penga ke kusia wale, pa yo ka ko wainga. Ya po yeli lau sungal kai fongol ka kongu leu mau sungal laula el malitoa ya va be foile masiofo ya me alofa mo lau fionga ya kwa maku ya ole tol se lau tala leo lo lafo tapenaina sungal laula el malitoa mal tai portua. Ya, bean fayatu talayo limanta musola fai mafonga tulai popo ma tulai popo ya malo teu fatupu ma teu fatamali ile tau fai loa ai ngotupu lo to mau ma lo to musia ya olewa tapenaina sunga laule el malitoa ya mese foi o le fatua por masofo mese la ngali ya mese foi le fatu to le to sa motas ole lua fele nei moltatu wainga. Ole fiongar fong telai kapali I mo le ainga sa leo tā masanga se I la fionga I lauli I o leo maau e tolu se lau tala. Tupai sai masi mo la fionga ya ai ono ai ono Samoa. Ya, mulino, ya leo yele, me alofa.
O le fionga ia Mulipola na Rosa Moltina Matua ia Sina Antonina. O le fionga le valasi ia e lua se lautala. O le fionga ia Toilupe mo le tātou tina ia Sina o le fionga le valasi e tolu se lautala. O le fionga le tātou sui whaalioli, ia wāne nei paia inga, mo turi au pupu fata, ia rewa maau le sereni, e lua se lauta la. Turi au pupu. O le a, te vui, e ma se voi tu sa mauma, sa le polu, o le a tau whai atu se mea alofa whate waa, ale la ule mane toa le matu te tai e maise le ainga le whatu tua le tua sa watasi pape voi le fio le whangu whatalai. O lo tau whata malii e tasi le afe ta la. O le tofa e tasi le afe ta la. O lo tau pasese e wha afe ta la. Put together it's $6,000. $6,000, 1 dozen savot. Mo tātou sui whaolioli, ia mo le ainga sa leota, ma sa ngase, o lea ua maau le tolu se lauta la. Ia, le whionga ia. Paunga. Ia. Malo lai te o e ale sa paso soa mai o tātou tukto. Ia malo ale, mo le ngā lueng whai whawhai ngofia il tā whiawhi. Ia o lo lafo lea 5 se lauta la. Ia, le voto ia laulau lau whionga le alala tamama. Whionga ia mopsua, o maau lau le manitoa. Mai se whantua e 5 se lauta la. Ia, alu leo sa mātou tala foi mai. Mātou te asu atu vai mānui puenga. Io lea foi sau tau sila le tau. Sau tanga i se tau mwhai atu al te tai ma le vang whau whai. Ia, tō whamalie. Tō whamalie. Ole, ainga o sunga laule mali toa, molona ainga sa leupolu. Ia leua maule 5 se lauta la molto ainga sa leupolu. Ia, bea ona mātou whai atu. Ia whaftai mo lautou maau ma lautou minusia. Ole mea sa ua levan fiao, au alu rata ko maftanga, ua le fiao. Ana whapea e lama me tō whai, la mātou mamoi. Ia e uile. Ia whaftai tele a la mātou tali atu i lautou maau ma lautou minusia. E ala le pese lea. Ama ia, su mai lea, fio mai lea tia kono i whauma. Tangisia e la ulua se vai. Ia, tuturai mai, tuturai mai.
God is good all the time. Ele leile tua taimi uma. Taimi whapenei. Ia maile ia se pate vi ia le tua. Kai. Ole a tātou te talo. I le suafol to mama le alo mo le nganga po ia. Amen. Awa lava ne ia te matou le tua. Awa lava ne ia te matou. Ia fo ia tu pea le viinga ma le whamanu ia te oe. Awa o lele lava ua mata no nofo lau whanau. Ua sila mio. Ona o lau le lei wa e tāpena ina mo i matou. Fatino ai le matou feilo inga ma le matou mafutang. Ia vi ia lava lau fio e whavavau. Ma ia whamanu ina pea lou lava suafa sides. Awa wa e whaia lava me silisili mo i matou. Fia ai matou lau whanau. Le nei a fiafi wa matou iai si hui o le matou mafutang. Whaftai lo manatu mai ma lo mafuta mai. Wa e si la fia e le mafuta pea i matou le nei a fiafi. O le a matou tau mawai lulu lima ma whātou whā. O le atu ama matape le fili ali. Matou talo le ali ie. E ui ai na pipitia. Ai ma mawala matou te uia. To e tali watu o le fionga li tai fono ma le vaenga wha upwhai matou te talo ia e lofa wha leo leo ana o le auia. Tau nui le manuia i no fuanga o lo tola wapi ai ma tāpina pena ai wha moe moenga wa le aso anta e ao wha foi le vi inga ia te oe. Tāpe foi si o matou nei tu malo ia matou te talo anga le lei oe tama ina ia wha tau nuina le manuia i ainga. Pape nao na tāpena i pēa la mātou awaunanga i a te oe e ala i o mātou walawina i tonu a fio anga manu o si o mātou i tūmalo. O le nāle mātou te talo e ala i loulava suafa Yesu a mātou wole ma walao tuai. E le suafa le tamama le alo ma le nganga pa ia. Amen. Pamandianga la poa na stasi o mai ar fa moi hip. Tasi mo lau fai lot hip. Tasi mo te timer vai fai hip. Ya Manuel po. Fanono.